Kiko ta nifiká pa ta un rubiano. Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mesun plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Eri mi a bis'é si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk e lo ta hopi bon. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi. Favors, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un poco compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Kenia ku informashon den bo ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Upgrade pa Romeo ku Wendy's. Upgrade bo combo. Subi online i order bo Wendy's. Upgrade bo combo. Bira ganadó ku un VIP stende. Upgrade bo combo online riba shop dot wendys dot away pa gana VIP tickets pa Romeo. Wendy's different inside and out. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira ta esun ki bo ta mira Airtag so tinele. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Ey, mi tin bo atencion? Sigur? Awel, Digicel ta regalando 15 iPhone 15 Pro! Pa gana ta facil, si bo ta prepaid activa un Prime Bundle Ultra nobo y pa cliente postpaid, upgrade bo plan of sigui disfruta di e plan cu bo tin. Tur siman lo anuncia tres ganador. Bo ta ready pa bo gana un iPhone 15 Pro? Awel, bo sa! Digicel, mihó conecta! Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke. Felis merdia pa henter e pueblo di Aruba. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Nos ta agradesí Dios pa un otro dia, nos ta pidi Dios forsa pa e dia ku nos tin nos dilanti. Bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. Red Fish ta warda bo ora aki, ta keda na Orange Plaza riba Sasaki. Bin kome un bon piská, un bon kalkó krioyo, un mochi di jampou, piská korá hent'é, tur nan tin pa bo ora aki na Red Fish. Nan ta warda bo. Bo por yama tambe. Dos ocho sero, 66 66. Tambe Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Nan ta warda bo awor aki ku un kuminda ku ta kuminsá na diesun sinkuenta kaba. Bo ta haya bo tayo di kuminda na Aroneis pa bo bai kuné. Bo dilanti nan ta sak'é i ta loke bo pidi nan ta pone den e tayo. Aroneis ta ei pa bo awor den Lifeng, diesun sinkuenta kuminda nan ta kuminsá. Wendy's, baked potato, galiña hasá, salada, sandwichnan den combo òf su so. Pasa Wendy's awor aki, su drive-thru y su restaurant ta warda bo. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. Awe ta djaranson, dia di tur kurason. Bin na kareda, bin Kowloon, bin kome, bin kome dushi na Kowloon. Un or di lumpia komo appetizer, un wonton soup, un Kowloon soup. Tur esei nos tin pa bo. Un pali saté, krupu ku sous i pinda. I tambe fried rice. Bo ta pidi fried rice, un bowl di fried rice ku e kuminda ku bo ta pidi. Enton bo ta bisa e kuminda, bisa nan pa saka e kuminda ku batata. Bai awo, bai buska di bo. Sí, nan ta warda bo aya na Kowloon. Kumenda dusha, un kalko a la paria awor ki ta baha bon mes. Tambe kòrda riba The Grand Fish, nan tin nan special awe djaranson. E special ta lo siguiente, e special ta bo ta haya bo sopi, anto bo por kis entre piská hent'é òf mix fried rice. Esei ta number di telefon dos ochenta diesinku diesinku pa bo bin kome trankil. Aya na The Grand Fish ku ta keda na Coral Plaza. Nos ta warda bo. Yega awo. Nos ta ei pa bo. Tambe mi ker a bisa bo ku Subway ta ei. Eat fresh, eat healthy. Subway tur kaminda rònt di nos isla tin Subway. Bo ta haya bo wrap, bo ta haya bo sub ku ta bini den diferente tipo di pan hòrná den Subway i tambe bo salada si bo ta deseá. Café Amarili, kuminda krioyo, kumindanan rubiano, 583 1889 ta e number di telefòn di Café Amarili. I roha e porta pa mi. I kòrda tambe, yama nan 583 1889. Marina Pirata ta ei pa bo. E ta keda na Spaans Lagoenweg. Sí, sí, na pariba di brug. Nan ta warda bo kanti awa pa bo saboreá un bon kuminda aya na Marina Pirata. Bin seka nos. Bin seka nos un rato, anto nos ta warda bo. Nos ta warda bo aya na Marina Pirata seis or dja tardi dja caba nos ta cla pa bo 585 71 50 ta e number di telefon si si um, Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo am Aruba su loteria awe ta dia dia grandi pa pueblo ruman imagina bo awe bo dal e loto 5 Ba invertí kuater florin, anto bo dal e loto sinku awe, ta nifiká ku ba koroná un miyon shen 25.000 florin. Un miyon shen 25.000 florin bo por gana ku kuater florin so. Loto di dia, 79.000 florin i ku dos florin bo por gan'é. E Mini Mega Plus a yega mei miyon. Pa djabierna. Mei miyon florin pa djabierna. Anto wak pa bo liña ta na awa sigur sigur ku Aruba su loteria. Marichi Printing Marichi Printing ta warda riba bo pa nan print shirt. Si, nan tin tur size, tur kolor di shirt na Marichi Printing bo ta haye. Kòrda na Marichi Printing ta warda bo, 586 8989, tur kolor, tur size, kantidat ku bo ke i ta pone loke bo ke. Marichi Printing ta warda bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Bo tin gana di dal un bon lunch? Awel bin na Eden Garden. Fei shete ora i mei nan ta habri. Desayuno tei, tremendo koffie, amor perfecto, koffie colombiano. I awe merdia un bon lunch ta warda riba bo na Eden Garden. Bin seka nos, nos ta ei pa bo aya na Eden Garden pa sirbi bo hasta ku un te i un koffie durante dia. 288 00 90 ta e number di telefon. Kòrda tambe riba. Hardcore Fitness Center, Bo ke hasi ehersisio? A bale ora ei, Hardcore Fitness Center ta ei pa bo na Cero Blanco. Bira miembro i tene bo kurpa den kondishon tur momento. Sha Wilson Moore, Nan a haya un kantidat di mat pa outo. Tambe nan por yuda bo ku tint glas di outo òf tambe Tent glas di oficina, nos ta ranca tent bieu pone tent nobo, adultonan mayor ta haya extra descuento, nos tin tambe e stuurwiel cover, nos tin e vloermat awor aki na prijsnan special, anto nos ta warda bo pa nos sirbi bo, shete 37 39 39 ta e numero di telefon. Bingo Aruba tur djadumingo, ambiente total ruman, ambiente total ta loke tin. ku Bingo Aruba. Sí, sí, djadumingu awo bo tin ku mester tin bo karchi bingo pa bo hunga bo bingo. Bingo Aruba tur djadumingu, sinku djatardi bo ta on huntu ku Bingo Aruba. Serbes Balashi tapa kòrá, nos serbes nashonal. Esei ta Aruba su serbes. Turista ta gust'é, stim'é i nos lokalnan ta beb'é tur dia tambe. Esei ta serbes Balashi tapa kòrá. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento. Esei ta Pringles. I bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, Bo ta haya bateria Duracell. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter, truck pa mudamento. Yama 593 41 25, esei ta e number di telefon di Lucho Towing. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Nos ta pasa tur nos tèstnan, nos ta wòrdu akreditá. I nos ta hasi bo tèstnan di kolesteròl, trigliserides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko. Tur esei ta parti di e servisio di laboratorio familiar. Wind Creek Crystal i Seaport Casino, e kasino den kurason di playa, kaminda lokalnan i turistanan ta gusta bishitá pa hunga na wega di jackpot i weganan di mesa. De Oude Molen, ambiente total ta bai tin. Dia 28 ta bai tin un fiesta di Halloween no, ku ta kuminsá trempan trempan, djesunor pa unor, entrada ta gratis, despues nan ta kobra pa entrada, esaki ta bai ta e fiesta, The Bomb, ku yen di ambiente ta loke ta bai tin aya na De Olde Molen. Wak pa bo tambe tei, kuminsá prepará pa bo tei. Food Fair di Birkenstock. Food Fair di Birkenstock ta kaminda ku bo por haya bo slof i bo sandalia. Food Fair di Birkenstock ta kaminda bo por haya e slof i e sandalianan di Birkenstock, klásikonan. Tambe nos tin Caprice, nos tin tambe Finn Comfort. Tur esei nos tin pa bo aya na Food Fair i Birkenstock, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Einan e ta situá. I Backstage Salon t'ei pa bo pa manicure i pedicure. Pasa esaki nan. La Moderna, e pakus e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia, ruman. Homber i muher ta drenta i sali bon bisti ku pañanan di La Moderna. Sapato, flor, shine nos tin nan pa bo tambe. Esei ta na La Moderna, e pakus e pueblo. Pasa esaki nos. E flus ku bo ta buskando pa bo yu o pa bo mes, bo ta haye na La Moderna. Do It Center, bo ta buskando. Kabel di koriente, Bo ta buskando no solamente kabel di koriente pero tambe stopcontact, lus pa paden, lus pa pafó. E ora mi ta invitá bo pasa na Do It Center. Sí, sí, nan ta warda bo na Kamakuri, Sabaneta i Super Do It Center na Shaba. Tambe kordando bo ariba e number un bintisinko, esaki ta number di adultonan mayor. Sí, numbernan di adultonan mayor. Esei ta un bintisinko. Si bo ta sinti bo mes bo so komo adulto mayor, yama un bintisinko. Nan ta bisa bo unda tin aktividat p'e adultonan mayor tambe por partisipá. Manera bo mes sa, manera bo gusta. I Wingtung Home Center tambe ta ei pa bo. Bo ta buskando glas, kelki, glas pa awa, pa kelki kopa basha kòfi. Delaste un kos ku bo mester, bo ta haye na Wing Tun. Wing Tun ta ei pa bo, ruman. Wing Tun ta ei pa bo. Wing Tun ta ei pa bo. Anto, si bo tin un restaurant, bo bo kushina ta bashí, bai buska bo kelki biña. Bai buska bo glas pa bo basha bo mimosa. Tur esei pa bo kas i pa bo restaurant, bar, restaurant. Tambe nos tin muebles na kantidat, ruman. Muebles na kantidat. Tur esei bo ta haya. Bo ta haya tur tipo di weya. Tur tipo di weya pa bo traha tur tipo di kuminda, tur tipo di kuchú pa bo kòrta tur tipo di fruta, tur tipo di berdura, tur tipo di karni, piská, karni, galiña, kuchúnan spesial pa esei. Bo ta haya muebles tambe. Muebles! Sí, nos tin ful un sèt di sala, sèt di komedó, kashi pa kamber, spil. Nos por arma un kushina pa bo tambe, ku su kashinan, ku su bar tambe di quartz stone etc. Pasa, pasa un rato na Wing Tun Home Center, nos ta warda riba bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo mester un bon airco? Awel, check e Cool October. Check e Cool October aya na Cool Squad ku ta keda na San Nicolas. Candle oil, e mihó azeta, butter kòrá, tapa preto. Busk'é den tur supermerkado. E azeta pa motor di outo, motornan diesel, motornan two stroke, hydraulic oil, azeta pa transmission, tur esei, candle oil. Clean Wheels ta laba bo auto lag'é limpi limpi, paden i pafó. Kita tapijt, kita sienta, laba ko, laga bo auto hole i keda limpi i nobo paden. Esei ta Clean Wheels, 736 91 91. Kòrta riba e Trek or Treat! Sí, den kurá! Reservá bo baki riba ganga nos ta ku Trek or Treat di Ecotech. Hür bo baki, bo ta keda sinku dia kuné, e ta pa solamente pa mata, kòrtá i yerba ku bo ta chapi. 594 37 57, bo ta haña bo baki di Trek or Treat den kurá, sinku dia largu bo ta keda kuné. Bo ta gusta kumpra katochi? Big Wheel Lottery tin e katochi pa bo. Kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, drenta i den kumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Esei ta Big Wheel Lottery. Sorteo di diario, sorteo di Super Four, Super Five, tur esei ta parti di sorteonan di Big Wheel Lottery. Taco Bell, awe ta charanson, bai saborea bo taco, busca bo chalupa, bo soft taco, hard taco. Tur esaki nos tin pa bo, Fiesta Fry Supreme. Pasa bishita nos, nos ta warda bo riba Sasaki, na Kinikini Building patras di Corte y tambe na Santa Cruz cu su drive thru y restaurant. Taco Bell, e fast food mas dushi y mas barata na Aruba. Alto Car tin bo autonan di coriente, autonan electrico, si! Ayo na gasolin ruman. Bo ta spar hopi plaka. Loke bo tin ku paga na kota na banko, bo ta spar e na fuel. Outonan di Alto Car. Nos di Alto Car ta dominá mobilidat eléktriko. P'esei pasa un rato na Alto Car, sil bo deal den bo banko di preferensia i bai sali ku bo outo di koriente, outo eléktriko ku nos tin pa bo aya na Alto Car. Nos ta warda bo. Tene aki, bo sa ku nos ta den e siman di bisti di lokura, no? Anto awe bo tin, si ta bon, bo mester bisti na berde. Free your mind day. Bisti algo berde, kolor di salud mental. Ya? Awe ta, bo mes sa. I wak pa bo manda e konan tambe pa Fada. Fada ta riba un kampaña di siman di lokura i abo mester ta parti di dje. Tene, kampion ta warda bo, tene. Kampion tin bo piská. Masha dia bo ta puntra bo mulato, no? Awel, awe mulato t'ei. Mulato t'ei na kampion, bai buska bo mulato na Kampion Self Service. Bai, bai busk'é. Mochi di mulato, ey, nechi, ayera m'a dal mochi di mulato, no koe a baha bon, brother. Anto na Kampion bo ta haya den su sako. Mochi di mulato, pa bo bai kas i hasa. Mochi di pargo, piská kòrá na mochi. Bo ta haya piská kòrá di plato, checheibi. Brazí, Dorau, Picuda, kiko mas bo ke? Bai buska bo piská na Kampion, ruman. Bai buska bo piská, pasobra piská ta bai manera pan kayente. Bai buska bo piská fresco na Kampion. Awo, pa bo saboriá, pa bo saboriá awe of mañan mes, ta bo ta disidí ki dia bo ke komé. Laga nos bai ranka sali ke informashonnan ku nos tin pa bo awe. Nos tin hopi informashon pa bo awe, tende? Hopi informashon. Pero promé ku mi bai nan, sí, mi kier a djis. E korda bo ku awe ta bintisinko no? Si, awe ta bintisinko. Ta bai tin un evento, ta bai tin un aktividat kaminda ku e nos amigunan di Airtec ta ta invitá, si, ta invitando tur esnan ku ta traha den e mundu di airco pa nan ta parti di nan seminario ku ta bai tin. Seminario aki ta awe djaranson bintisinko di oktober di seis ora i mei pa nuebe ora i mei. I djaweps di bintiseis di oktober di seis ora i mei pa nuebe ora i mei tambe den e Collegezaal di Colegio EPI. Abo ta hende ku traha ku airco? Awel e ora mi kier a bisa bo ku bo ke siña mas di airco, bo ke sa mas di ekspertonan ku ta atendé ku airco, awel esaki ta bo chèns. Bo ta paga bintisinko florin, bo ta forma parti di e seminario aki pa asina bo kon ta bisa? Pa bo empoder, empoderá i traha mas sabí, empoderá bo konosementu i traha mas sabí. P'esei mes, bo por ainda reservá sinku na WhatsApp 592 25 40 òf yama libremente na 583 9944. Espasio ta limitá. P'esei mes mi ta bisa bo, zòrg pa bo Reserva bo djawor i kaba pa bo ta i awe of mañan. Si bo ta un hende ku ta traha ku airco of bo bo a kuminsá traha ku airco, bo ke sa mas di airco, e ora ekspertonan djafó ta na Aruba. Anto nan ta huntu ku nos den studio awor aki di Navac. Anto nan ta bai konta nos un tiki riba e seminario. Felis dia, komo estan? Buenas tardes. Todo bien? Buenas tardes. Todo bon? Ok, bon. Tene aki, abo por cuminsa conta nos un rato. Bo sa bay tin un seminario awe y Navac etcetera. Kico esaki ta? Pa ken e ta dedica? Bon, e Navac ta un compania cu ta traha productonan, toolsnan, dus herramientanan, pa special pa traha cu refrigeracion. Ok. Diferente, di diferente tools nos tin, di vacuum pump te na flaring tools, tube benders, you name it, tur cos cu mester loke ta trata cu hermentnan of toolsnan cu ta necesario pa traha den refrigeration. Tanto airco, refrigeration, instalacion, den tur cos. Ok, e ora ei boso ta decidí pone un seminario dos dia. Ya pasa boso hasi, boso hasi varios seminario, boso basta activo cu diferente seminario durante aña. Exacto. Dicon? Pa duna mas conocimiento, pa e trahadornan cu traha, esenan cu ta traha den airco por tin mas conocimiento di kico e sistema ta encera pa haci un mihor instalacion. Pa e ta mas duradero, pa e cliente por tin un mas satisfaccion tambe, no? Ja. Esaki ta precisamente herramientanan, dus toolsnan pa facilita e tecnico. Y tur biaha seminarionan aki ta un exito, so tin hopi interes, no? Tur biaha ta un exito, claro. Tin hopi interes den tur seminario cu nos a pone. Ja. Amigo, como es su nombre? Francisco. Francisco. Santiago. Santiago. Ok, cuéntanos un poquito sobre la presentación que van a dar acá de NAVAC. Usted es representante de NAVAC Internacional, está en Aruba. Usted le va a empoderar el conocimiento de nuestra gente más y más con su, con su, con su presentación. Cuéntanos, ¿es interactivo? ¿Cómo es? Sí, el, el evento consiste de lo que sería hacer un vacío en aire acondicionado, en equipo HVAC. Eh, vacío es un concepto que se utiliza para remover la humedad y eh, el líquido como tal de, de, un sistema de HVAC. Eh, NAVAC realmente se encarga de que la experiencia al usuario sea mucho más efectiva, mucho más rápida, ya que es un concepto que la mayoría de los técnicos no entienden específicamente cómo es que funciona y nosotros vamos a estar proveyéndole las herramientas y ese estudio, ese enseñamiento para que puedan hacer el trabajo de la manera más eficiente, de la manera correcta y puedan tener un servicio más de calidad. Además de eso, vamos a estar demostrando lo que son herramientas para tuberías. Estas herramientas consisten en dobladores de tubo. Eh, tenemos lo que es expansiones de tubo, que le facilita al, al técnico a ahorrar soldaduras y hacer un trabajo que antes se tardaban 7 minutos en hacerlo en 12 segundos. Eh, vamos a estar enseñando lo que es una avellanadora o flaring tool, ¿verdad? Que eh, ayuda lo mismo al, técnico a, trabajar más eficiente y de esta manera pueda pasar más tiempo con la familia o hasta instalar más aire. Todo lo que busca NAVAC es que el, el técnico pueda ser más eficiente y por eso empoderamos a todos a, a trabajar con nuestras herramientas. Ya. Y um, y usted, todas, to, todas esas herramientas van a estar ahí es, y, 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 ahí y se puede comprar en AirTech. Sí, eh, vamos a estar demostrando las, eh, las herramientas en el día de hoy. Eh, a la misma vez vamos a dar un seminario sobre lo que es vacío. Y, se, y la persona también puede pues pro, probarlo. Un, vamos a hacer un demo interactivo donde yo le voy a explicar el concepto, vamos a hacer una prueba y después las personas que estén en el seminario puedan eh, tomar ese ejemplo y hacerlo al momento para su disposición como tal. Entonces todo esto es bueno para la gente que trabaja con refrigerador, trabaja con aire acondicionado principalmente, que eso hay un mercado muy grande, y, y etcétera. Eso es correcto. Eh, nuestra compañía lo que se encarga es de que el técnico tenga el trabajo de la manera más fácil y a la misma manera haga un trabajo de calidad. Yeah. Así que en el día de hoy pues vamos a estar demostrando y contestando diferentes preguntas como lo que, que es un vacío, cuál es la unidad de un vacío para medir el vacío, ¿verdad? Eh, cómo se puede hacer el vacío de la manera correcta. Y todas estas preguntas las vamos a contestar en el día de hoy y vamos a enseñar el proceso adecuado eh, certificado por NAVAC. ¿Hay una cámara especial aquí? ¿Es algo nuevo? Esta, eh, digo, esa que está ahí. Sí, esto es una cámara termal que, que de los productos NAVAC, ¿verdad? Esta cámara nos ayuda a ver eh, diferentes fugas y cablería. ¿Va con color? Sí. Eh, uno puede ver lo que es una fuga en una tubería. Eh, uno ¿Con los ojos no se ve? No. ¿Con eso sí? Con eso sí se ve. Mm. Sí, eh, obviamente detecta lo que es calor y frío, frío siendo más oscuro, calor siendo amarillo. ¿Y aquí se puede usar también para el acondicionado de carro? Sí. Para ver la fuga. Sí, eso es correcto. Ok. Eh, tenemos también lo que sería una avellanadora. Si me permite lo puedo probar aquí un momentito. Eh, Esto es un trabajo que normalmente es un poquito tedioso, ¿verdad? Hacer. Y con esta herramienta tú puedes hacer un trabajo súper rápido. Que ella choque ahí en el stopper. Se introduce al equipo. Se cierra. Y el equipo tiene un botoncito, ¿verdad? En el índice, que se toca. Y aquí te da el porcentaje de carga del equipo. Cuando la luz apaga ya te hizo el flare. Y la batería te da para 200 flares y te recargan 30 minutos. Así que un trabajo que antes era tedioso, ahora lo haces en 10 segundos. Y queda de manera perfecta. Vamos a ver ahí. Ah, sí. Súper, súper, súper. Ahí está correcto. Eso se hace ahora una máquina. Lo haces todo. Sí. En un momentico ahí. Sí. Antes había que estar usando el método tradicional. Sí. Que te tarda Manual. más, tiene más errores. Y con la máquina puedes hacer el trabajo mucho más eficiente y mucho más rápido. Bueno, y todo esto se consigue en AirTech. En AirTech. Súper. Hermano, voy a invitación para ir sobre mucha gente están visitando técnicos school, etcétera. Ta bon pa nan tei tambe den No, con claro, aki. e Paso ta na futuro da tambe. Si, sigur cu si. Nos mester mas tecnico, mas tecnico certifica tambe. Mester, mester. Pa yuda cu esaki. Pasobra tin trabou efo pa hopi hende tin trabou efo. Den e ramo ei. Y sigui cursonan, trainingnan aki ta tremendo. E presentacionnan aki ta super bon. Mi tin aproximadamente casi 30 aña den e funcion aki. Y di tempo ei pa awor aki ta hopi tecnologia cambia. Y cos aki ta facilita bo bida, hopi mes, na corta hopi tempo cu bo no mester dje. Y tambe tin hopi mas den presentacion. Dus. Esaki ta dicir un cos chikito. Si, esaki ta cos chikito, si. Tambe tin special tambe. Dus bo ta cumpra un producto y bo ta haya un otro gratis banda di djele. E momento ei? E momento ei, si. Ok. Awe 6:30 y mañan 6:30, shonan, den EPI Collegezaal. Yama 583 9944, reserva. Si bo ta un hende ku traha ku airco, bo ke sa mas di e tools tan útil ku bo por usa pa hasi bo trabou uno mas fácil y bo bida mas fácil, e ora ei bo mester tei awe y mañan na e evento aki di AirTech, un seminario ku ta bai ta den Collegezaal di Colegio EPI di 6:30 pa 9:30. Bo por reserva na 583 9944 òf 592 2540 via WhatsApp. Ke men reserva dja wo pa bo tambe tin bo stul stul pa bo sinta trankil den e Collegezaal di EPI y ta parti di e evento aki kaminda un experto internacional di NAVAC ta na Aruba y abo tin ku probecha ora ku nan tei pa asina bo amplia bo konosementu mas ainda den loke ta refrigeracion. Ke men den e sentido aki di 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 pone traha ku airco, frigidaire, tur e konan aki, machine ijs, tur e konan aki, e hende aki tin un splikacion extra pa bo pa amplia bo konosementu y aparatonan ku ta hasi bo bida mas fácil tambe. Hermano, hopi danki. Señor Francisco, muchas gracias estar acá en Aruba también. Muchas gracias. Primera vez en Aruba? Primera vez en Aruba, la experiencia ha sido muy grande. Usted vino en un mal tiempo, sí, mucho calor aquí. El huracán llevó toda la brisa. Pero hay que poner un buen aire acondicionado de AirTag y todo se arregla. Eso es correcto. Exacto. Hermano, danki pa tei. Masha Bo danki poco pa éxito awe mañan. Masha danki. Danki. Esaki representantenan di AirTag ku ta huntu ku nos den momentonan aki treciendo informacion. Ey, mira ken estaba ni migi, ruman. Hermano, e ZPL, si, su como mandan pone pa. No, ba lastra mi era. Todo de broma, dice. E no bira malo. Na Peter, na Peter pa sabe ZPL aki? ZPL llega. Servicio a domicilio. Jesus, até vamos também com que tem de solo, ruman. Bota com breve solo que tem, bota parecendo, mané. Artista botando. Pero yo, nos tambe sigui cu mas informe pa pueblo di Aruba, pa sobre nos tin hopi informacion. Ey, bo aki cu yega, tin aki. Nos ta, ey, nos ta prome noticia. Nos hende na riba lama, tin wowo pa nos tur caminda. Riba lama, riba tera, tur caminda, pero mira un portret aki, brother. Mira aki cu a caba di yega Aruba por fin. Que ben, awo cu nos Gracias, amigo. Thank you. Gracias. Mira kico a yega aki. Esaki ta un con nops nops di pakete. Caba di yega Aruba. Mira nan ey. Ambo. Rocco, no sa chance ni pa broma cu esaki. Bay broma cu hende yera. Awor, awor nos ta esaki si segun mi. Ba pone placa den pot. Aunke Andin a lag'e cla caba. Esey si. Andin a lag'e cla caba, pero el a ehecuta. Se bisa el a ehecuta hunto cu colaboracion di sindicato Simba, Cuerpo di Bombero, etc. E prome unidad di brandweer. Nobo, nobo, no e un cu bin cu segunda mano, cu a keda para, Mira, mira, a keda para como material pa daltra, pa, ni pa. Kon ta bisa pahero nan kier a tuma nan. Esakinan ta esunnan nobo ku a bestel for di Merka si mi ta ekiboká. Nan ta na Aruba y esaki ta hopi necesario. Nos un situacion serio cu cuerpo di bombero. Patrá di awor saca djes dos ora di merdia. Awor pa bo sa. Nan ta riba waf vendiendo pa nan paga belasting etc. Pa nan por release nan. E belastro. Pasobra kinan gobierno no ta pordona niun hende ora di paga invoerrecht. Ke men ta konta pa un ta konta pa tur mester paga. Y dar un BBO aan de grens tambe. Bo mesa. Y nan pa despues nan gaba cu cos ta bon cu tin surplus e coni pero tur hende tur hende ta pasando hamber pasobra nan tin cu traha surplus pa nan por djodjo. Asina bida ta ruman. Ta nada. Ayera nos a trece esaki ya cu nos a piano di nos amigo Rocochon ta bon pa nos adrese mesora. Ayera den oranan di atardi Rocochon a pone riba su Facebook cu el a logra y mi ta pone kinan pa por mire pasobra despues hiba mi corte bay yora. Yora seka hues mane mucha muhe pero e e pone di biaki nan tene mi abo tene cabo pone pa mi Minister Rocochon ta bisa cuerpo policial su unidad di mobiele eenheid a ricibi nan bus nobo completamente ekipa. Esaki ta Rocochon a pone. Anto e ta e ta conhuntamente cu Korpschef bishita Rampenbureau pa asina presencia entrega di e bus completamente nobo. Esaki ta un di e proyectonan cu Ministerio di Husticia y Asuntonan Social a percura pa ehecuta pa loke ta Cuerpo Policial mirando e necesidadnan cu tin. Pa prome bia Cuerpo Policial di Aruba lo tin un bus asina cu e Unidad Mobile Eenheid caminda a tene cuenta cu tur e requisitonan cu tin pa loke ta trata e unidad aki. Mentira. Pero Patrick, ahora bo mira, Bagaña. pero bo mira nos amigo Rino Hermans. Fe ora bo mira Rino Hermans presente, Mi di, pero nan skibi su rol Rino ta. no ta traha pa Rocco. Rino ta traha pa AZ, Ministerio van Algemene Zaken, cu ta Minister Presidente. Ke men ora bo mira Rino Hermans, ya bo sa caba cu no ta nada di Ministerio di Husticia. Pa colmo mira mi amigo Wakata tambe si para den e grupo. Pero unda Wakata ta trahando? Ah, mi sa si el traha cu Rino na bra. E ta ta traha na Kia, pero el a un problema chikito ei. El a un problema chikito cu Kia, awo e a entrega con. Kimen nos por yama e e e e e e bus di MA, nos por yama e bus di Wakata. Wakata presente, no, ta ta. Ma wak potret sigur, no? Pone potret pa mi di e item pa nos mustra. Wakata bisina blou. Amo wakata bo ta grandi brother. Para banda di minister di husticia. Bisa nan abo ta un homber ku a para riba seka varios minister di husticia. Fue te bin wòt di vos. Di tur bin. Bo bo bisa mucha ei Rocco ku ken ba kana tempo ku ko. Kon ba gatia banda di hendenan grandi. I i Despues banda di Rudy. Awo. Ta kere ta meh medio de wante ke job wante ku un job bani ta kere ku ta bani bra. Of e ta coordinador di Rocco mi no sa. Pasobra den polis e no por traha, mi no ta kere ku nan ta tum'é. Ta kliente di polis tambe de bes en kuando, pero esun para para ban di alto inspektor Aldrich Cruz, esei ta wakatá. Ta traha na kia komo kuidadó di preso. Anto, pero loke a a impreshoná mi i p'esei mi ta keda bisa, Speed, e hendenan ku ta hasi PR pa mep nan mester ta avp. Pasobra ta imposibel. Imposibel. Ken ta bai hinka den bo kabes ku bo ta bai hasi PR ku un outo di riot commando? Bo sa ki ora bo ta usa riot commando? Ora bo ta bai bati hende. Ora bo ta yega ku riot sticks, ku e e e komo tin ku ni e plastic duro, e eskudo ni bo ta pusha shield. Ku bo ta pusha hende ora di manifestashon, ora di konsiertonan grandi, ora ku tin opstand. Manera por ehèmpel, dia ku hende di mep ku grupo di shete a bin pega tayer na kandela, pega outo na kandela dilanti bestuurskantoor. E tempu ei bo ta usa mobiele eenheid. Tin biaha nan ta usa e karnaval, pero den un forma mas. Ami no ta considera esei un mobiele eenheid. Ta mas un versterking pa polis. Pasobra den carnaval dos mucha homber ta bringa etcetera. Nada grandi. Pero mobiele eenheid ta ora cu tin opstand di masa, di publico. Hopi hende rabia. Awor no hay un nobo nobo Pascal, pasobra tempo aya ta un bieu nan afgekeurd di Hulanda ta manda Ta cora cu y ta pesey ora mi wak mobiele eenheid un luz asina den mi cabes. Paso. Ta di tempo di Andin Bikker. Ta di tempo di Andin Bikker, pasobra mi ta kòrda e koki kuminsá lora. Tempo di Andrew Ho komo kòpchèf. Kiko a pasa? Laga nos konta bo e bèrdat. Pasobra e ministronan aki ta gaña asta lo bisa bo bon tardi. Pero Pascal, e ta kere ku e ta pone koi anto hende no ta bai investigá mas leu. Awor a bai a investigá a resultá ku P'esei ora mi wak di ki mishirino pa reinan? Kiko su ròl ta? Te a manda buska e outo ta kon? Ta resultá Speed ke tempu ei Hulanda a pone un par di miyon komo regalo, skucha bon, regalo pa Aruba. Plaka di pagadó di belasting di Hulanda, e mes Hulanda ku Ròkòchòn, ku Adi Thijssen a bai pasa un seis por nuebe, saka nan for di e kontrol di CFT, for Staten, for lei. A bai purba burla di Hulanda. E mes Hulanda ei, ora ku a dal pandemia na Aruba, ku nos no tin plaka pa kome, el a bin na bisa kon nos por yuda. Ante e tempu e gobièrnu bisa ku nan ta teme ku ta bai bin Invashon. invashon di hende for di Venezuela bin Aruba. Dor ku tin problema polítiko, tin problema ekonómiko, pero dor ku a dal e pandemia, Cu e situacion na Venezuela ta bira mas fastioso, mas mas precario, anto cu Aruba ta bira vulnerabel, cu e venezolano ta cruza cruza frontera, ta manera Speed ta bisa, ora la mata bon den mei ora na cruza bin caba, anto bin busca un miho porvenir na Aruba. Anto nos mester ta cla p'esey. By the way, for di siman e ta bay ta bon, te otro siman. Anteori mi ta corda Trudy Hassel tabata hefe di Warnos Costa. El a manda un lista di Nan wens, nan deseo, nan a pidi e kome e e kone ki verrekijker, esun bo ta wak anochi, bo ta mira night vision. Nan a pidi quad racer, nan a pidi Sea-Doo, nan a pidi yen ku Dimas tambe ta pidi. Nan a un regalo komo sosten na e vreemdelingenketen. Segun mi ta ke plaka aki tempu i warda nos kos ta buska e Raptor ni e Ford grandi ni. Ku ta spera nan kibra nan un pa un trai trai ora nan ta kore patruyá tras di noordkante nan. Polis a pidi a haña, warda nos kosta a haña, migrashon a haña, Dimas a haña. Niun no ta ku plaka di gobièrnu. Niun no por ta presupuestá. Bo no por presupuestá un regalo. Ami ta hasi dieseis sèptèmber. Speed ta hasi ocho di òktober, nuebe di òktober? Nuebe di òktober. Speed no por presupuestá ki mi ta bai regal'é tòg. E no por traha un debe riba mi regalo, pasobra e no sa ki mi ta bai regal'é dia sin aña. Hera mi no ta regal'é nada tampoko. Ke men no bin bisa mi, no, mi a hasi un bon trabou, danki, pasobra un hòmber den kuadro di nos maneho, ruman bo ta gaña, mi ta retá bo ròkòchòn, mustra mi den kua pòst bo tin e plaka pone. Mustra mi den e presupuesto di binti binti tres unda ta. Ta un regalo di Hulanda fin aña binti binti. E tempu ei Dimas tabata maneha e plaka. Segun mi ta Cathy Ruiz Pascal. Met de tijd nan a cambi'é, el a bai pa bra. Ta p'esei Rino Hermans. Dikon? Pasobra nan no ta konfia Land Aruba ku e plaka. Nan no ta konfia Minister Dushi Dushi ku e plaka. Nan a duna Rino Hermans, anto bis'é, Rino, hòmber serio, ex polis, Abo ta bai maneha e plaka pa vreemdelingen kit. Anto Rino ta kumpra e konan, zorg pa tur hende haña nan konan. Anto p'esei Rino ta entregá e outo aki. Pero si bo puntra ami, ami no ta kere ku ta un bon desishon. Pasobra di tur e problemanan ku nos a tin den pandemia, e último tabata pa bin ku un MA bus. Bo sa paga treshe mil dòler, mei miyon florin, pa un bus ku kisas. Kisas lo bo us'é un be kada dos aña. Bo por us'é karnaval, pero no mester. Pasobra tur tempu ku ta tin karnaval, otro aña nos selebrá karnaval pa di setenta aña, nunka no tin mester un MA bus, pasobra nos nos no ta mata otro karnaval. Loke ta pasa dos hende dal dos dos serbes di mas, nan a bringa. I nan ta move den den kon nan move den den van normal. Sí, van Hilux. Hilux ta yega, bo tin ku yega i ora hende nan e rubiano ta bringa te ora Hiace, Hiace. Hiace. E rubiano nan ta bringa te ora polis yega. Bo wak polis yega kar rabia Carlos Hodge yega ku right stick den man. Na un un payabano ta kore bai. Bo ta wak ke right stick den man ku su kara semper rabia bo gana di bringa ta pasa. Bo ta bisa oke meneer ta papia nos ta papia. Mi stem a lanta despensa mi. Masha poko rubiano ta ègt. Lanta ku polis bai bringa ku polis tin ku pone forsa bruto anto nos si gasta mei mion pero bo wak kon mundu ta drei no mundu ta drei den su mesmo forma ayera Rocochon ta celebra pasobra ta koe celebra ta nos saka potret pone riba Facebook. Nan tur huntu selebrá ku nos a gasta mei miyon florin di Hulanda, mei miyon florin di Hulanda, no laga e gañá bo ku di dje. El a pone ku. En ta sa di dje mes, Rino Hermans a yam'é bisa, ey tende, Andin Baker a kuminsá kohe tempu ya ku Andrew Ho, el a keda kla awo. El a dura, a dura tres aña pa nan keda kla. Anto el a bin pronkia ku pluma di otro. El a bin pronkia. Anto pone riba su Facebook ku ta, ku ta plaka di su ministerio. Gaña. Gaña tur. El a gaña nos ayer, pio ke ta gaña Vanessa normal, pero ayera el a bolbe gaña. Nos a bolbe gana y ta gaña. Awo, pero wak kon mundo ta drei. Bo ta post riba Facebook pa bo celebra ku bo a gasta mei miyon florin pa un bus pa bo bai lanta riot comando kontra pueblo. Pasobra esei bo a hasi. Riot comando ta pa bati hende. Riot Commando no ta bin pa papia. Polis ta bin pa papia. Ora polis no por handle un situacion mas, MA ta bin anto versterk. nan ta versterk, nan ta pidi centrale post, schakel in mobiele eenheid. Y nan no tin pa papia mas. No, pero ora nan yega nan ta bin pa kibra cos, daña cos. Nan ta bin ke klap den man. E polis ku bin prome ta bin purba papia ku bo. Meneer, leu mai koki, bai bo kas, bai sosega bo kurpa, laga go pa mañan. Bo sa prome Bo ta polis. wak den karnaval ora ku bo bira den hei nan ta kore bin, nan ta kana na pia tambe, nan ta move na pia. Na pia. Anto bo ora bo wak nan kore, nan bin pa bin papia ku bo, nan ta bin pa rebenta. Nan ta nan ta sosiale zaken, sosiale zaken tabata situa aki den, pasobra sinku aña ta renobá. Sinku aña ta E kasi kai den otro bek i i ainda nan yega Nan no bek. kabi renobá. Esun ku nan renobá ta kasi kai den otro, ainda renobá. Pero sosiale zaken ta papia ku hende. Mobiele eenheid ta yega ku riot stick na man. Yega, mane muchanan yòn ta bisa, nan ta yega pa buta wet. Ke men esei rokochòn a hinka mei miyon den dje. Pero bo sa kiko esei ta? Esei ta, esei ta loke nan ta yama un maneho represivo. Ku tambe bo mester dje, pero importa bo prioridat. Bo sa kiko mester ta bo prioridat rokochòn si bo tabata un bon ministro di hustisia? I bo sa? Un maneho preventivo. Pa nos evitá ku mester buska mobile eenheid. Bo sa kiko ta un di e problemanan di mas grandi ku tin awor na Aruba, Rokochon? Abo ku ta minister asuntunan sosial. E sa, no, pero e sa. Mi no sa si e sa, paso no ta parse. E sa, paso e el a tira un blòf te ku nan a bis'é ku e blòf ku bo a tira aki tampoko no ta fit. El a tira un un drùpel ariba un panchi kayente un par di un par di aña pasá, aña pasá. Pero nos tin un problema hopi grandi. Hopi grandi. Problema ta salud mental. E ta un ko ku no kende mi hòmber ki di salud mental ki di se respaldo Dòkter Van Galen for di añas Dòkter Van Galen añas a bati alarma te ku en por mas el a el a el a anunsia su retiro tambe ta bayendo awor aki den E dia ta reke pa e new generation. E ta bai paso e ta mira ki tin un gobièrnu ki nan tantu bal bo tei bo lagi tei nan ta hasi nada tur dia. Un gobierno ku ta gaba ku nan di surplus, ku kos ta bon, ku kas ta p'e bon di nan, ku Hulanda ke nan bon, ku nan a koy bo plaka, traha debe riba dje ku interes mas haltu di loke nan por a haya. Asina nan ta traha. Plaka ku bo ta bai den salud mental, plaka ku bo bai den otro prioridatnan ku tin awor aki den pueblo. Tur ta kai bo i ròkò tambe awor aki. Tur e konan aki ta kai bo i ròkò. Ròkò, bo sa ke pasa ayera? Atrobe. Mientras ku bo tabata selebrando. Mientras ku bo ta bati kelki ku bai un outo nobo ku sigur bo. Ku ba gasta mei mion ku sigur bo. Ku no ta di bo. Ku no ta di bo, pero abos nan bai pidié, so Hulanda no a bin kuné. Ami ta kòrda manera dia djawe, pasobra mi ta ta hopi serka. Manera dia djawe mi ta kòrda ku a aserká Danilo Werleman e tempi. Ta menshoná su nòmber pasobra ta bèrdat. A aserká Danilo Werleman tempu ta direktor di Garage Cordia. Pa e bin ku un deal pa ME Bus. Nan tur mes gracia cordia. Nan bai kumpr'é of un kompania na Merka. Niun kompania di Aruba no por bende un ME Bus. Straño. Nan bai kumpr'é na Merka. Pero lo hecho, hecho sta. Aparentemente kompania ki ta eksperto den traha busnan di riot commando, ku kamera, ku kiko, ku awa pa spuit hende, ku, ku, anyway, bin ku bullet proof. Nan ku ta mata, nan mata hende na Aruba. Ah, oké, maar ze, maar ze pone kos pa pa event. Gaste plak. Pa pa event funciona of kon? Bisa nos. No sa, pasobra ami no ta kòrda e último biaha ku un hende na Aruba a basha bala riba un MA bus ku mester ta bullet proof. Pero hey, ban gaste plak, di nos ta. Awo, mientras bo ta gaba ayera, un mucha di dieseis aña a fayesé den prizon, den sèl di Warishaba na Nòrt. Bo sa kiko ta rokochon? Esei ta un spil den bo kara. Esei ta un spil pa bo wak bo mes den dje. Pa bo komprondé ku bo ta leu, pero no hopi leu. Bo ta kilometers ver. Deskonektá di e realidat di e pueblo aki. Pasobra miéntras ku bo prioridat ta gasta plaka den buska un bus di Mobiele Eenheid Riot Commando pa bati hende, bo tin hende ta fayesé pasobra nan no ta logra yega pa haña kuido di salud mental. Pasobra si awe mi bira malu bai mi dòkter kas, mi bis'é mi tin depreshon, mi mester haña un, mi mester mira un sikiater, ke dòkter kas no por yuda mi. Na respaldo, e wachttijd, e tempo di espera, ta anytime close to un aña. 12 luna. Un aña bo ta warda fe ora bo dòkter kas manda bo un sikiater pa bo haña un sita. Mi kolega Brian Coleman a hasi un investigashon ayera, bo por bai un psikoloog privá. Bo tin no di warda riba AZV pa bo bai respaldo. Ma bo bo tin sèn, bo ta wele pa pag'é. 190 florin e ta kosta bo pa 50 minüt di tempu sintando ku un psikoloog privá, un sikólogo. E diferensia entre un sikólogo ku un sikiater ta, si mi pa mi no papia kos robes, sikólogo ta papia ku bo, e ta e por yuda bo, pero un sikiater por resetá bo remedi. Un sikólogo no por resetá bo remedi. Un sikiater ta resetá bo remedi ku hopi bia ta hasi bo un tiki suf, manera suave, anyway, e por na bo remedi. Un sikólogo no. Pero un sikólogo ta kobra bo 190 florin pa sinta 50 minüt ku bo skucha bo problema, na bo konseho. Ken por pag'e koe? Hende di ku bai un be pa siman, bo por pag'e? Bo tin kasi 800 florin pa luna pa bo paga? E no ta bai. Anto bo sa Rocco, e kaso di ayer, e mucha hòmber aki, ta un kaso ku tur hende mira ta bin. Ta un persona ku ainda tin problema ku hustisia na múltiple okashon. Edat asina yòn? Edat yòn. Lanta último bia, e último bia aki e ta sera awo pa joyriding, ladronisia di outo, pero esun promé. Ku ta un un dos siman pasá por ta e portret bo ta mira aki ta di 24 ora nos nos a sak'é mi no sa ki dia pero lo ta un dos òf tres siman pasá no ta mas el a lanta ku su mama i ku henter e bario segun mi ta Bushiri ta Bale mucha hòmber ki ku machete den man. Awor mi sa ki ken e ta pasobra e e ta terorisá e E bario. E ta terorisá te ku e ta tur anochi e ta kita nan koriente. E ta bai no main fuse of ta kiko, E tin e ta paralisa un full problema e piso. serio di komportashon. Dus e tin un problema di salud mental. Su mama, ku obviamente awor keda tras den hopi tristesa, pasobra na final de la E kuenta, mama no a sinta keto. e mama ta keda su mama i tur yu ta keda, tur niun yu ta mahos den wowo di niun mama. Kòrda e kantiga di Daddy Brock, no di dje, pero kantiga ku Daddy Brock a hasi popular den mi tempu den aña ochenta, e ta bisa un burdugu, un kriminal dilanti hues, e mama ta yora bis'é, No mat'é pasobra un burdugu òf un kriminal, pero e ta mi yu. I niun mama lo para dilanti di hues bisa, Si no mat'é, ta malkriá. No, niun. Tur ta bisa bo, ta mi yu. Awor e mama aki a hasi tur lo posibel pa su yu. El a kana delas un kaminda. El a bati na tur porta ku e por a haña. Sosiale zaken, na gobièrnu, na polis, tur kaminda. Pidi ayudo, sklama pa ayudo pa su yu. Pasobra e ta mira e yu ta bai den mal kaminda. E ta sufri bibando ku e yu. Pero e no por yud'é pasobra e no ta un profeshonal. Su yu tin un problema serio ku komportashon. Un problema ku el a, un problema ku ta kosando den famia na kas i despues el a bira tambe pa e bario di Bushiri. El a bira un problema di hustisia. Pero ora bo yega hues komisario, ku hues komisario ripará ku no, e gai aki no ta ladron òf e gai aki no ta solo un kriminal, e gai aki ta un, e ta dòbel tròbel, e tin problema mental. E ora e ta bira un problema di salud públiko, no un problema hudisial. Anto nan no ta será. Bo ta wak e chòrnan ki nan ta bai será? Pasobra nan tin dòbel tròbel. Hendenan ku no ta bon di kabes, hues no por ser un hende ku no ta ku no ta por para responsabel pa su aktonan. Keme e rèchter komisaris haña holó di hendenan ku tin problema di salud mental, nan ta laga nan bai. Pasobra na Aruba ta supos di tin un lugá pa bo sera hendenan. Nos no tin, paso esei no ta prioridat di Ròkòchòn. Ban buska un outo di riot commando pa bati hende. Ora esei si. Claro, bullet proof, nos tira hende mata. Pero salud mental traha preventivo. Traha preventivo ku hendenan ki ta riba kaya. Traha un lugá pa hinka nan huntu, pa duna nan sosten, duna nan guia. Tin di hendenan ki no mester keda será henter dia. Nan por bai dagopname. Kiko Ròkòchòn a hasi? Zòrg pa respaldo no tin plaka pa nan manda tur e hendenan ku ta, segun mi ta komo sinkuenta hende. Tabata kasi biba den respaldo, manda tur riba kaya. Anto esaki ta nos maneho. Ta p'esei ora e kone ki pasa. E ora e kone ki pasa, mi ta wak riba bintikuater ora mi riba Facebook, hende kuminsa pone dede, punta dede, no ta fout di ken, ta fout di e mama, ta fout di e tata, ta fout di Roca, ta fout di pu. Bo sa di ken e fout ta? Esaki ta un fout di henter komunidat. E hendenan aki ku tin problema di salud mental ta sklamando pa añas nan ke ayudo. Nos tur sa ku ta dura bo un aña pa bo papia ku un sikiater. Nos tur sa ku no tin plaka. Nos tur sa ku respaldo a sera su dagopname. Nos tur sa ku tin un skarsedat di sikólogo i sikiater. Dikon tin un wachttyd di seis luna un aña? Pasobra no tin sufisiente sikiater i sikolog pa brinda servisio. Anto bo tin un minister ku obviamente e no ta komprondé materia. Òf e no ta komprondé òf su prioridat ta robes. Anto e ora i ki pasa shon bo no mester kritiká niun hende. Bo tin ku realisá ku esaki ta un spil den kara di komunidat. Pasobra nos tin un komunidat ku ta bai bon. Ministro ministro di turismo ta bisa bo, no, nos tin kuater punto sinku biyon florin ta drenta pa turismo pa aña. Nos tin un ministro di finansa ta bisa bo, si, plaka di belasting a bira mas. AZV ta kontento, plaka di entrada di AZV a subi, plaka di SVB a subi, plaka di DIMP en BBO, BBO no grens a subi. Gobièrnu ta landa den plaka. Pero den tur kos bon, semper tin e dark side, e down side. Semper tin e otro banda di medaya. Anto esei nos tur ta bira kara p'e. No, no, esei realidat. No, no, esei no, ta mi yu e ta. No, ta yu di otro hende. Anto nos tur por keda man krusá, shon. Nos tur por keda man krusá. Un kos mi ta bisa bo si, tur aña bo tin ku kore un kare di blòki riba bo kura i kas, pa bo hisa bo kura mas haltu. No un kachó, pone dos kachó. Paso, bo ta bibando den un mundu fiktisio. Bo ke gaña bo mes ku e foto kos ta bon. Pero mi tin notisia pa bo, tardi òf trempan, tur e muchanan aki ku ta terorisando tur bario ta bai bula den bo kura i hòrta den bo kas. Ta p'esei ta tuma un komunidat pa lanta muchanan awendia. Ta tuma nos tur. Nos tur tin un parti di fout. Pa kuminsá nos a vota pa Rocochon nos a haci un eror. Pa kuminsá ku nos a zorg pa un gobièrnu kinan ku no tin un parlamento pa kontrol'é. Mi ta bisa bo no vota av no vota mep vota avp. No komprendé mi robes. Mi ta bisa bo vota pa un partido i si bo ke ta avp si bo ke ta Marisol bo ke ta Miguel esun ku bo ke. Pero vota pa un hende ku tin un parlamento ku ta kontrol'é. Ku tin un parlamento ku ta ey wara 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 bo tin un problema kinan ruman. Dikon e koke bai asina kinan? Pero awoki si un stempel parlament, e djesunnan pro gobierno ta gewoon na soño, laga gobierno hasi loke nan ke. O mane un Hendrik tevreden. Ki bo ta bisa mi oe Hendrik? Mucha homber dieseis aña a disidí ku e no ke biba mas. Gewoon den sèl di wari polis. Bo sa kiko ta bisa bo meneer tevreden? No ta tin sufisiente polis ayera. Mi mi por bisa bo mas aserka. Ayer no tin trahador di seya na wari polis. Pasobra nan tambe tin problema ku overtime, ku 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 ziektemelding, Tur vakansi. kaminda ta kòrta, ruman. Ke men seya no ta ta na wari polis ayer pa wak preso. No ta tin sufisiente polis pa por kontrolá preso, pasobra ta tin asistensia. Ta tin asistensia, ta tres, kuater polis tin riba dienst. Ke men. Na pa henter Noord. Henter Noord. Ke men no sa. E problemanan interno. Anto Roca ke hunga. Anto Roca abo ta haci fiesta ayer na bra. Paso, no, tin un auto di mei miyon pa nos riot commando, pena la bida, Magali Brito cu Sepa, cu Simba, cu ke no Simba no, Simba ta pro gobierno, pero e sindicatonan normal cu ta neutral, no bo sa, Sada, pena la bida, spa, bin dilanti bestuurskantoor bin pidi pa indexering, mi ta spuit boso cu awa, mi tin bullet proof. Ma komo ne? Esei es su prioridat. Nan tin miedu di manifestashon. Nan a arma polis pa bringa ku pueblo. Pero no tin sufisiente polis pa wak muchanan será den sèl. No tin sufisiente trahadó na respaldo pa por a yuda e mucha aki ku no a yega na e krusada ku el a yega. Anto e luna aki ta morto number dos den sèl di polis. E luna oktober morto number dos. I tur dos ta edat hopi yong. Tur dos. Bo woki di wari polis. Ke men Paso, wari polis. Pasobra 24 ora no ta no ta kubri suisidio. Pero mi ta sinti personalmente ku dor di no kubrié ku ta un bon kos, pasobra e ta yama otro, pero komunidat no ta konsiente di e problema aki. Wak unda el a yega, unda e morto, unda Kòrda suisidio kiko Van yega. Galen a bisa den siman. Dòkter Van Galen a bisa pa hopi hende no sa. Pero na Hulanda, ku ta un pais ku nos ta mira komo ehèmpel, na Hulanda e morto numer un, e kousa di morto numer un na Hulanda ta suisidio. Mas ku tur otro enfermedat, ku kanser, ku matamentu, ku asesinato. Suisidio. Lo bo no verwagt tòg? Hulanda un pais riko, bon organisá, bo ta bai dòkter lihé, bo ta haña ayudo sosial. Pero un problema mental no ta esei so. Problema mental ta un asuntu serio. I esei ta e realidat ku nos ta bibando kuné awe. Despensá mi. Bo tin un gobièrnu ku ta deskonektá di e pueblo. Mi ke men bo prioridat ta ful, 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 ful robes. Mi asta lo konsehá bosnan por nada, pasobra bos ta paga kompanianan, agensianan di biahe, agensianan di publisidat hopi sèn pa duna konseho. Obviamente nan no ta konsehando boso bon. Pero ami gratis ke bisa bosnan, e MA bus ei boso mester a busk'é ayera, anto bisa Rino, ey hasi un fabor, Rino hib'é pa mi para na Balashi of para na Wadi Santa Cruz, ey, sere auto ei pa mi no mir'é. Den silencio. Den silencio. Paso bo no ta gaba. Abo si wak Merca, abo si wak un pais of Hulanda, bai wak ministro di defensa na Hulanda sa con press release bisa, ey, nos a tumba cuater tankero nobo nobo pa nos mata hende cune. Bo si mira algo asina? Abo si mira na den boso experiencia di bida? Bo si mira Marlies Kazerne sa con press release bisa, aha, nos a cabi cumpra 12 e e arma largo metralleur pa nos tira hende mata. Bo si mira coi? Ami no a mira Nos nunca. a cabi haya 12 e e e e truck di di guera. Si. Esei bo sa sier. Un bus di MA no ta un bus pa kore patruya. Ta un riot commando. Ta pone boso kòrda Leo Chance aña shete shete, tempu di Augustus Skur. Boso ta kòrda e riot commando e tempu ei? Esei mep a bin kuné bèk awor. Pero profeshonalisá. Ku kos speshal, ku awa pa spuit hende, bullet proof, ku kamera pa mira di leu, ku kiko, ku tòrno, ku bolbe. Ta prioridat. Ku bo mester kos asina, na Aruba ami no no mester. Pero ami no ta un profesional. Ta ken mi ta? Por ta bo mester papia ku un polis profesional pa bisa bo, pero awoki nan ta kore ta kohe mi marka High Ace. Si, High Ace. E van, van di Toyota ni. Esei nan ta kore. Pa nan yega. Nunka nan mata hende, nunka nan tira nan mata, nunka nada. Pero ora bo ta, bo sa, e gobierno a demostra ku ta p'esei tin bia Hulanda ta catch nos, anto nos ta nos den problema ku Hulanda. Pasobra ora nan bisa bo, ey, mi tin sèn pa bo, kiko bo mester di dje? En bes bo a puntra un kos ku ta nesesario, urgente, bo a buska un kos ku no ta urgente. Pasobra kiko bosnan a pe a kere? Mi no sa ken a pensa ku e tempu da den gobièrnu, tempu di Andin Baker, ku ta bai bin mil venezolano den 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 dies boto. shen diferente boto ku dies hende kada den. Anto tur ta baha bin pareu, anto tur ta bin armá pa tira riba nos polisnan. Esei boso kere? Anto ora ki boso kere? Ke mobil, e MA bus ki ta bai salba nos di e mil hende ni? Ta Maris Kazerne boso schakeling. Nan, si, klaro. Pero, pero ken, ken? Kon boso por koralá vreemdelingenketen na algo asini? Loke ku si Rino Hermans a hasi, da, ey danki Dios ku no a duna Rino e plaki. Pasobra anto nos shomara lo a gasta den un auto nobo p'e kore den. Rino a zòrg pa hiba e kantidat di kambernan i lugá disponibel pa sera hende na Dakota na huis van bewaring, segun mi la bai te ochenta, bo sa? Of ta shen sesenta la bisa. Aunke nan ta kibra tur e lugá, pasobra nan a kohe hopi di nan i nan ke purba hui tòg. Pero e nan a pone sèn pa drecha e lugá. I nan mester a hasié pasobra. Ke plaka di Hulanda, no? Pasobra na aeropuerto nan no por sera hende mas pa motibu di seguridat di aeropuerto. Hende ta skapa pa riba, para riba dak, wak avion ta baha. Ke men. Ke men Rino, bon trabou, abo. Mal desishon pa e auto ki di polis. Mi ta kere abo tambe ta polis Rino y bo sa mas bon ku tur e añanan bo a traha polis unda tin un MA bus di mei miyon florin. Ke men y a tog bo sna pone ordo den boso tempo. Dikon awo si lo mester? Abo y bo ruman tambe ku ta polis. Abo y bo ruman tambe ta ta polis. Pero pa bo komprende ku Hulanda tambe ta wak nos no. Anto anto. Pasobra Hulanda tin MA bus pasobra konstant tin riot na Amsterdam na Den Haag. Y nan si tin ko. No tin problema di Hulanda, hopi biaha, ma poko tin fulo ko di Palestina ku ken hende di otro pais ta bin protesta na Hulanda. Ami ta ke men si bo ta kontento bo pais bai bek bo pais anto no, paki bo ta na Hulanda? Ah bo ke seguridat di Hulanda pero bo ke protesta na Hulanda kima ko? No, mi sera bo stoer. Einan bo tin un MA bus. Pero na Aruba ta ki ta ki opstand tin na Aruba ruman? Si ta tin opstand drechi na Aruba e gobierno ke bai su kas masha aña kau. No awe, masha aña. Pero awor ku nan ta sinti hit ta bin di indexering, pasobra boso a bisa boso tin bintisinko miyon di mas ku boso no sa ki pasa kuné. Boso ta blòf ku kone ku kos ta bon, tur hende kaba bosnan, ku turismo ta bon, ku kiko Ya ta bon. sindikato si e pa sali bisa bosnan kaba kòrda paka e ambtenarnan bèk ku boso a kita plaka di nan den pandemia. Ya kaba opa. E e organisashon di nos penshonadonan tambe a sali bisa kita mester kiko mil o 3000 florin a kita tempu di pandemia for di nos grandinan. Esei esei ta indexering no? Anto esei nan duna Plaka bek. ku bo sa kita for nan i awor ku bo sa pone medida nan ta sufri meskos ku Boso tur bigi hende. plaka bek pa e penshonadonan. Pero awor bo a buska un MA bus pa ora e penshonado bai protestá pa su sèn boso bo batié kuné. Ta ki pasa bosnan? Miedu di pueblo? Ruman ora pueblo sali kaya bos gobièrnu ta kai. Esei ta Aruba. Si, kiko ta pasa? E suerte ta ku e Arubiano ta grandi, boka grandi riba Facebook. Pero ora e sindikato bisa, ban subi kaya, niun hende ta bai. Si ta tin mepistanan awor aki, si, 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 si ta otro gobierno, kere mepistanan si la subi, pero mepistanan ta hendenan ku ta gusta wanta golpi. Ke men, mas gobierno bati nan ku medida, mas nan ta bisa, dal mi mas. Ah, dushi, suta mi. Asina nan gusta. Ta como de? Pero ora cu otro gobierno bin sinta, Hesus, nan ta, bo mester bo ta e hende, e hendenan riba list di mep ta cuminsa mobilisa y nan ta bay nan tras busca poco carne, nan tambe ta bin grita, pari foco cu bandera di Aruba, cu patch di Aruba, manera ta nan ta salba Aruba y Evelyn a ta entrega, entrega nos autonomia. Mimi, Mimi Rosella manda bisa, Ironia di bida. Rokochon tabata forma parti di Mobiele Eenheid ku a bati hendenan di mep na òktober 2014. Òkto, nuebe aña pasá. Òktober 2014. E sa tur kos di esei, e ta move su adrenalina pasobra el a hasié ku hendenan di mep na aña 2014. Awe ba subi list di mep, bira ministro di mep na 21, 17 bo no ta por bira pasobra Baya mas voto ku Andin, pero Andin a bira pasobra si no ta pa Andin ku por no ta tin gobierno. No tin gobierno. Ke men bo mester a keda afó pa Andin bira minister. Anto na aña 2021 bo ta bira minister. Anto e prome kos bo ta pidi Hulanda ta manda un MA bus pa bo di 300.000 dollar. Traha, profesional, ekipá, kla pa riot commando. Pero na 2014 tabata e ultimo bia ku riot commando di bèrdat a bai den funshon despues di Segun mi despues di aña 77 mi no ta kòrda ku ta tin riot commando ku a subi kaya manera mi a mira na 2014. Anto esei tempu ta bon mes hasi e rokochon, pero e tempu bon ta ta riba lista ainda. Pero bo ta sa bon bon kon pa bati hende. Anto awoki bo ta manda busk'é, anto bo ta bo ta bo ta proud di dje, bo ta promové, bo ta sinti bo orguyoso, bo pecho ta reis pasobra awor nos tin outo pa bati hende. En ta bon ruman. E no ta bon. Pa politica e koki no ta bon. Si tambe ta ta cuerpo policial lo mi no publica mes. Pero polis no pone nada. Rock a chama e pone. Anto gaña tambe. Anto riba dje gaña cu ta su placa, su maneho cu su presupuesto. Caminda cu ta rino tin sèn di Hulanda. Ainda e placa un caba. Ainda bo ta bay mira mas cos ta bin. Ba anuncia e mentira, e berdad tabata ei men esquina. Pero asina ta. Ki bo ta haci? No haci nada. Pero nos ta keda. Riba dje pa mira di kon leu nos lo yega. E propósito aki ta pret. Mayoria rèling na Aruba, manifestashon, rèling na hulandes, pero manifestashonnan violento. Bo ke bo ta rabia ku mi, pero mi tin ku bisa bo e bèrdat. Ta tur ora Tur ta di mep. Na aña shete shete, ku nan a sera e sindikalistanan na Wari Polisie Playa, unda awe ta Wind Creek Renaissance, ta hende di mep a lanta. Ta Betico cu su hende mep a bin lanta tur hende bou. Dia cu nan a kima auto pariba di di Renaissance. Ta hende mep. Na aña 2014 Cu ta nan hende kibra mep. parlamento Tempi cu tur e CFT. cone, nan a sende cu candela. Candela, Grupo 7. Bolta machine di Rocky, DOW, luz. Rocky sali na jockey. Eh, tur un si. Y te awe Rocky no sali mas. Awe, Awo ki gobierno ta bon bon Rocky. Bo ta tremendo, tremendo Grupo 7 bo ta. Awo di tur cos ta bon, bo ta sali bisa nada. Pero tur ta hende mep. Pero bo sa kiko ta e ironia? Ken a gasta mei miyon pa buska un auto di riot commando? Mep. Bo sa dikon mep ta hacié? Pasobra Rocochon sa kon hende di mep ta. Pero e ironia ta ku abo buska un auto pa bati bo meu hendenan. Pasobra Anto e e auto koi ki e auto ki ta bai ta e ni kolo politico. No, no, e auto ta polis. Pero abo busk'é awo ora ku abo ta minios Dowers no a busk'é. Benny no a kome, Watty Vos no a busk'é, Rudy no a busk'é, abo busk'é, ni Hendrik no busk'é. Abo Rokochon, bou bo watch. Bou bo watch como e miho ministro di husticia di mundo, pero abo ta e ministro cu menos voto den e gabinete aki, hasta Endy Croes tin mas voto cu bo, imagina bo, un ex, ex whatever. Yo aki nomber mi dun'e pa e rabia, si ta rabia si bo no mag bisa ke ta ta serano, ta e potret ta gañamento ta photoshop. Pero hasta Endy Croes tin mas voto cu bo, con berguensa bo por ta, pero abo a busca auto di riot commando contra meun hendenan di mep. Ante koe mep ta straf bo af. Por ta bo no sa, pasobra bo no tin konsehero mas, pasobra mayoria di bo konseheronan a bai sektor privá, kia, tur a bai laga bo, pasobra nan a ripará ku bo kaya ta hòt. Awor, esun ku a konsehá bo, bo bo tin dos kos, esun ku a konsehá bo pa sigui ku e proyekto aki, no ke abo bon. Pero e PR di bo ayera disidí di publik'é, e meresé un premio. Bo tin ku dun'é un premio komo e best PR moment ku el a hasi pa bo. Pa bai promove un MA bus cu Aruba a bin cu un auto pa riot commando pa bati hende ora di manifestacion. Hopi bon. E PR ey merece un premio. Hopi bon trabou. Hopi bon, hopi bon. Wasi e ke un trabou cu Marlies Kazerne. Pa ora Marlies Kazerne busca tanki guera cu armamento pisa, tambe sa con press release bisa, aha, nos ta cla pa mata hende kinan. Kiko tin den boso mente, rumannan? Boso ta burachi di poder. Kaminda ku boso, boso ta kasi kai. Boso, e press conference djaluna ei, ku tur ministro ta bisa kiko nan a hasi, ta kampaña, ruman. Nos tin ku bisa esei, a momento a komprendé. Ta kampaña. Kampaña. Ata nos bròder aki, bo ta kòrda kiko speed na 2014, Tico Cruz. Pone, pone, pone na wak, Rigi. Tico! Bo ta con Edmond di cuni? Wanta duro Tico, wanta duro! Bo ta corda Tico cay? Bo ta corda Tico, Tico bay benta su curpa abou? Wak, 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 wak Tico aki, wak, wak, wak. Sa ki ta pone bo corda dos midia? Wak, koe ta cana nan, wak, wak, keda wak, keda wak cora. E ta cana su so, su so, yen polis rond. Miedo di klop Tico haña. Wak e ta cana su so, su so, su so. Na telefon e ta cu Edmond. Wak, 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 wak e camera, wak. E ta cana, niun hende mishi cune. Wak e ta bai poko a poko tira su kurpa abou, pero no kai duro no, pasobra e ta gordo. Wak el a bende su kurpa, e wak e polis ta mir'é, mane ki pasa e hòmber aki? Polis ta mir'é, e gai ki Anto e ora epilepsia e la ora haña. einan ta kaminda ku lo bisa man, Ai e ta pika, e ta pika! Anto fon Pero e tin e tin un ko, e tin un e tin un na telefon e ta ku Edmond na telefon di di radio Top 96. E tempo ei Top FM live den manifestashon esei no ta opruien. Enfoke ta opruim, Edmond ta bon. Anto Tico ta bisa Edmond, Edmond, mi ta herida! Edmond, nan a dal mi! Pone, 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 pone. Pa wak, pero si ta, wak, Tico e koki ta nada ko, Nada kontra kontra bo. bo. Pero es un ehempel kon mep ta traha. Abo ta nos brother, pero nos ke gewoon mustra kon, kon Edmond ta usa bo e tempo. So, Pero pone, pone sound, pone sound completo nan pa nan bena wak. Skuché, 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 skuché. Tin son? Sí. El a dal bo un klap? No, Tico, el a dal bo un klap, Tico? Dikon e por a dal bo un klap? Ta presa bo ta, Tico? Nos ta bai denuncia e acto aki cu a dal un miembro di prensa di Top FM Na e manifestashon awenochi esaki nos no ta bai asept'é. Wanta Tico, wanta, wanta Tico, forsa, forsa, wanta Tico, wanta. No, buska un ayudo, buska un ayudo. Duna me pot. Ata, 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 ata. Bouchi, bouchi. Ey, amo, mi sa bo, bon comediante. Un mentira, pasobra wanneer bo ta wak e video, niun momento Riot Commando no a yega cerca di Tico. Nan no a dal Tico. Tico su so a kai. Es no, su so no kai no, sorry. Tico su su so a benta su curpa tiki tiki abou. Anto ora la bai Edmond ta puntra Tico e ta pica, e ta pica! Pasobra zogenaamd nan dal un klop. Nan dal niun klop. Ruman, bo wak kuater polis a para banda di bo? Si e gaina ke a saka un klop ku tur e bras i heru i awe te ainda bo ta sinti doló, pero nan nan segun e nan a dal den su repchi ku e klop. Pero wak kon un mentira di mep awe. Ta kosta nos pueblo 500.000 florin pa nos kumpra un outo, un vehíkulo speshal pa ora mep subi kaya nos ta mihó prepará ku kámara, ku Awor, Tico, sistema di awa ku tur ku. Bo tin ku bai, Tico, biaha ke bo tin ku bai ku bo regenjas pasobra awor ke tin kopa spuit awa. Pssss. Ora bo kopa ta. Tico, mihó bo keda Hulanda. E tin un outo ku ta No bin pishi, Aruba. anto e outo di right command ta pishi den bo kara ora bo pasa. Pssss. Ke men mihó bo no bin Aruba, keda Hulanda, pasobra ki nan awor ki Rock a buska un mashin, un ekipo speshal pa bo Tico. Ke men e biaha ki Edmond ta bai pa un trabou, e ta pika, ta hopi sla ku awa bo E ta si e ta bai haña. pika me, bo por bira e awa dal un pssss. E freska. E freska. E men pero abo ta na Hulanda bon bon i nan Keda segun bin ai. segun mi nan para bo salario ke bo ta riba un bijstand trankil i bon nan. Bo bai den kualke kafé, ey, by the way, mi ta bini na Hulanda nos por topa un rato, dal un wijntje den kualke un dje kafeetje nei. Bon ta cuanto wenchi bo ta dal? Dos dia bo ta bay Roma, bay suave. No, mi por dal un. Un, ke. Un dia pa e wenchi, un dia pa saca e guayaba. Oye nada den. Ke men, e ora pa topa e Tico, anto e ora so papia un tiki riba e e e e dia scur aki cu nan a dal bo un klop den bo repchi, anto ba Den bo cay. mente. Ba cay, anto mouchi di cu ta abuso, nan scop bo, etcetera. Bay Mouchi sa denuncia. cay, mouchi sa cay hunto cu bo. Imagina bo cu e a bay. Pero esey ta. No, nan a bay demanda na na. Na unda? Na, no, na internacional, del periodista. Despues el a bira trahador di Glenbert. Pero asina ta. Shona, nos tin hopi informacion. No bay, pasobra nos tin hopi cos pa bosnan awe, pasobra nos ta den un celebracion tambe. Bo sa dicon? Pasobra Simart a haci un aña, ta celebrando un aña di existencia. Tene ki ora bo drenta Simart, no? Bo bo por gana sinku garoshi ban di otro pareu. So den supermerkado hoy en dia bo pasa dos, bo bo tin ku bini un despensa pa bo dal den otro. Ora e lugar aki ta asina grandi i asina yen di produkto ku bo por gana trankil ku bo tres, kuater garoshi, sinku garoshi ban di otro, bo no ta molestia otro. Nos tin hendenan di Simart huntu ku nos, komo nan bal di dilanti no? Mira e mikrofon man. Ku e mabo? Mary Lou. Bo tin fam? Martes. Ah, Marilu Martes. No, mi tin por trae papi ku hende. Awor mi por trae Francisco Santiago, mi tin por trae Marilu Martes. Jason, Jason puntra numero telefon. Ta bon don Jason entrevista bo. Jason ta puntra bo numero telefon mesora. Marilu, bo ta den un celebracion y un aña, ma mira cu tin yen bandera pafo ta tropa. Mi ta pasa bo Vos Boulevard, mi ta mir'é. Di leu. Y di leu, si. Y mi tambe sa bay den varios biaha. Kumpra kos, bo ta haya lugar di bende seafood, bo ta haya lugar di bende beleg, bo ta haya lugar di bende karni, tur kos tin. Panaderia, bolo, tur tipo di produkto i un lugar amplio, dushi pa shop. Pero konta nos, bo sta ta selebrando un aña, kon ta bayendo? Kon satisfecho boso ta? Wèl, promé ku tur kos, Piet, danki pa pa tin nos den bo programa. Sí, Simar ta cumpliendo un aña di cumpleaños, nos ta yam'ele practicamente happy birthday. E tabata un reto duro na comienzo, di berdad nos a nos a siña hopi, pero por fin nos ta cumpliendo un aña y nos ta spera di sigui mas. Pa e dianan venidero nos tin e evento ta cuminsa dia 27, dus djabièrnè awo, 27 di october e Selebrashon ta kuminsá te ku dia 12 di novèmber, unda ku nos ta bai tin diferente eventonan, kuminsando ku e evento di dia 28 ku esei ta e dia ofisial ku Simart a habri su portanan pa pueblo di Aruba un aña pasá, pero nos a tin ègt un soft opening, dus e biaha aki nos kier ègt bin i selebrá e un aña ku ku e pueblo di Aruba. E dia aki nos ta e cuminsa cu desde cuatro di atardi, e tienda obviamente ta bay ta habri desde shetor di mainta, pero e evento mes ta cuminsa cuatro di atardi, di unda nos ta bay tin dino jump, free cotton candy, free popcorn, free ice cream pa e muchanan, ta bay tin payaso, ta bay tin grupo di baile pa loke ta pa e muchanan. Rei ei esei ta te ongeveer seis or. Seis or nos ta bai tin e tuki tukinan di Tropical Bottling Company ku ta bai habri, ku ta bai duna free coke, free chill pa pa tur e esunnan ku ta bai ta presente. Seis or i mei nos ta bai tin brass band ku ta bai kanta e happy birthday ku nos hunto ku e reina di karnaval di e aña aki akompañá ku di su persona. I shet or nos ta bai tin Delicious. Kuminsando ku dan nan toká te ku nuebe or di anochi. Dus esei ta dia 28 solamente, pero dia 29 tambe nos ta bai tin un evento di cotton trick or treat. pa tur e muchanan ku nan por bin ku nan costume bisti unda ku nos ta bai tin premio pa pa ku e famia mas bisti of e miho costume. E muchanan por pasa trick or treat na tur e departamentonan den den Simart y tambe ta bai tin free cotton candy y y popcorn pa e muchanan. Y tambe nos ta bai tin un evento mas cu ta bai ta cuatro di november cu ta bai ta un model show. Meneer Pizza na di dos piso nos tin paña, nos tin cats cu tur esey. Dus nos ta bai tin un model show di tres or pa seis or. Unda cu ta bai tin tasting di wine cu keshi. Dus ta bai ta gewoon un evento cu famianan por bin experiencia e e pañanan. Dus tin e tres main eventsnan pero obviamente e celebracion ta conta di of cuminsa desde dia 27 te cu dia 12 unda cu tambe nos ta tin varios giveaway di mas cu 20 giveaways durante e e temporada ey unda cu cada compra di 50 florin of mas un persona lo ta participando pa esaki. Ya. Hopi dushi bo sta pasando. Sí, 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 Y, sí. y, y bo ta creciendo, bo tin un amplio parking lot, bo tin, y unda bo ta pone tur e con aki? Parti pafó na unda? Loke ta e Dino Jump, e banda, e ambiente, tur cos ta parti pafó, pero parti paden di e tienda nos ta bay tin tastings di nos vendorsnan local, nos ta bay tin tastings di nos marcanan exclusivo cu nos tin na Seamart, Y tambe nos ta bay tin tasting na nos departamentonan. Meneer Piet a menciona nos tin un bon panaderia, pescaderia, carniceria unda cu ta bay tin panini station, batido station, nos ta bay tin un live paella station e dia ey, bakery ta bay tin e bolo grandi di Simart unda cu obviamente tur cliente cu drenta nos tienda lo hay un pida di e bolo aki pasobra meneer a bisa e ta un celebracion pa nos tur, e ta un celebracion pa cu e pueblo di Aruba tambe cu danki na nan. Nos ta yegando un aña. Hopi bon. Y ainda falta pa bay. Ainda falta, si. Sigur cu si. Mencionan djasabra awo, Djasabra dia awo. 28, cu ta un dia cu ta bay ta un dia di locura, pasobra ta bay tin yen di actividad. Tur hende ta sali disfrasa e dia ey. Pasobra esey ta e dia cu Aruba ta bay celebra su su Halloween. Halloween. Ante ora ey na bo ta cuminsa na Simart, pasobra ta bay tin cos pa mucha. Ora bon, muchanan actividad, falta actividad pa mucha. Y aki ta caminda cu ta bay tin Dino Jump. Cotton candy, popcorn, free tasting y hopi oferta special cu ta bay tin live DJ y abo ta bon bini for di ki ora atrobe? For di cuater di atardi te cu nuebe or di anochi. Te cu nuebe or di anochi. Men boso por pasa un rato. Simart ta contento cu e pueblo, nan e pueblo a reacciona positivamente cu Simart, nan ta habri tur dia, nan ta habri djaluna pa djadomingo. Y cada dia mas y mas cliente ta yega na Simart cu ta un supermercado di mas grandi na Aruba, esun central tambe na Aruba. Den e curason di Aruba eynan e ta situa caminda di tur banda bo por yega via Wativos Boulevard, awendia Wativos Boulevard ta e ader principal pa bo yega facilmente na Simart y nan ta warda ariba bo. Y nos bay tende mas di bosnan e dianan aki si? Sigur cu si, si, si. Nos lo bay sigui post hopi cos. Constantemente bo tin oferta? Si. E dia ey ta bay tin mas cu 2000 items den tienda cu lo ta riba oferta. Dus cu prijsnan mas barata y tambe nos ta bay tin marcanan nobo. Dus ta full un evento grandi cu ta bay tin durante e simannan ey. Hopi bon. Wel, éxito. Masha, masha danki. Y nos ta pasa e bandanan bishita boso den e dianan cu ta bin. Nos coleganan lo bay. Sigur, sigur. Sigur cu si. Mi ta warda boso. Masha danki pa e tempo y e espacio. Danki. Ta Marilou Martis papiando cu nos aki den Enfoke awe pasobra si Mart ta di fiesta nan prome aña. Tempo ta bula y nan ta on hunto cu nos awe den e noticiero di Enfoke pa anuncia y y a traves di nos señalnan ariba YouTube, Canal 55 di cable, Facebook page y tambe Radio Boguia ki tur tin na caminda den e proximo Dianan nos dilanti, entre otro dia 28 actividad hopi hopi grandi. Shona, ma lubida bisa bosnan no, like and share pasobra nos tin awe like and share, like and share pasobra nos tin premio grandi awe, nos tin Coca Cola, nos tin ticket di loto, nos tin nos tin ticket di loto, nos tin karchi bingo Aruba, nos tin karchinan di kashei, ah. Ta bay tin karchinan di kashei, ta bay tin karchinan di bingo Aruba, Oxi Plus, kaha di Coca-Cola, ta bay tin tambe cupsnan di Trempan, mousepad di Trempan. Tur esakinan nos ta bay tin, ta bay tin ticket tambe pa e obra di Covid, e, e, ta koe me drobe? What My World Needs Now. Esaki ta un evento, ta un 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 obra humoristico tambe cu hopi informacion despues di e pandemia. E ta bay ta den Cas di Cultura dia tres di november. Ke men tur e conan aki bo ta bay haya. Ticket di loto, bingo Aruba, Oxi Plus, cupnan di Trempan, mousepad, caha di Coca Cola, tur esai. Like and share awo mesora, like and share mesora pasobra den mei ora nos ta saca e ganador. Den mei ora nos ta bay saca e ganadornan di esaki. Probecha, probecha. Like and share mesora. Pascal, nos ta bay continua pasobra nos tin mas informacion awe di diferente tema, entre otro nos colega for di Sint Maarten. Nos colega Marco Espinosa Danki. ta for di Sint Maarten y eynan el a entrevista varios di parlamentarionan pasobra ta tin un reunion di tripartit entre Aruba, Kòrsou i Sint Maarten pa nos riba meu liña. Anto Marco a tende dos dia di reunion einan na Sint Maarten i pa asina haña for di e parlamentarionan kon a bai ku e reunion, kiko ta e temanan ku nan a atendé. Mi a mira ayera ku presidente di parlamento tabata basta rabiá, el a yama Hulanda pa abusadó. Pero despues el a bira moli moli. Awe el a bira moli moli. Si mi ta kere Evelyn a yam'é grit'é na telefon. Anto e ora di, pero mi no a bisa abusadó. Wèl bon ton, Marco a atendé kuné pa splik'é ku ora bo hunga hòmber, bo tin keda hòmber. Tin ku keda hòmber. Para pa bo ko. Pa komprendé, bo bai guera ku Hulanda, pa kabi tuma mei miyon di Hulanda pa bo kumpra MA bus pa riot commando, pa tuma plaka di Hulanda pa te lastra un ko. Chubato, bo sa ku hende di Kobalodo nan ta dobla manera bo asina ei. Einan ta hòmber tin na Kobalodo, pasobra bo tin di Kobalodo bo ta. Kobalodo a bisa bon ta djaki, Jan Fleming a bisa bon ta djinan. Ñue nunca abo. Pero bo ke un homber, anto despues bo ta bira moli moli. Un ta cos pa hendenan di Cobalodo. Cobalodo, hermano. Bo bisa un co, para pa bo co. Pero Marco, conta nos, con ta cu Edgar ya banda? Conta nos, conta nos. Nos cobertura for di Sint Maarten ta sigui. E reunionnan tripartit a culmina djamars atardi, sin embargo nos ta aprovecha pa asina aki repasa Awe djaranson kiko tur tabata tin den e parti atardi pasobra ayera mandaba un impreshon di lokual tabata e parti mainta i lokual a resaltá parti mainta tabata e ekspreshonnan di señor Edgar Vrolijk praktikamente katalogando Hulanda komo un abusador pero durante e rueda di prensa mi a haña oportunidat pa puntra señor Vrolijk kiko e ta haña di su ekspreshonnan i parse ku señor Vrolijk a lubidá kiko el a bisa òf kisas e ta kategorisá su ekspreshonnan di un otro manera. Pero scucha bo mes e explicacion di señor Vrolijk pa ori bo trek bo conclusion. Nan nos ke korekshon, so mi a wak mi a wak un artíkulo ku a sali ta ose ami a usa e palabra meskos ku señor Todeuse hasi negoshi ku un na e momento di krisis unda ku bo ta bai fia un plaka di soe bo ta klap mi 6.9% asina ei pa mi den mi persona bo ta hasi un negoshi den un krisis. Esei ta mi palabra. Den un momento bo usa palabra abusador. Dus ke men si nos ta koe den konteksto ta kompletamente fout. Fia plaka a base di artíkulo 36 di statuto pa manehá un krísis mundial kousá pa un pandemia i ku nos tin di paga bèk i no sa esei, pero hasi negoshi riba lomba di esnan afektá dor di un krísis mundial ta un abuso. Nos a bisa hasi negoshi i akinan na mesa tambe bo por a skuch'é na vários biaha nos a usa mes manera ku nos no ta apresiá ku bo ta mal usá un momento ku nos a pidi artíkulo 36 di statuto i unda na e momento ei awor akinan nos no ta nenga di paga, nos ke paga pero ta pasó ku nos no tin un raf, nos tin un laf den place kaba ku tin mesun funshon kuné i e no ta hasi un diferensia bo ke klapi ku 6.9% pa paga. Nos pone pida clip ei na final pa bo mes scucha kico el a bisa y despues prome kico el a contesta y ahora bo por trek bo conclusion paso e conclusion cu nos a trek ta cu si bo ta yama un persona cu a saca beneficio durante un temporada di necesidad como un abuso esey ta pues haci e persona cu a haci esey un abusador. Mi ke men e conclusion ta hopi simpel pero sin embargo señor Vrolijk ta haña cu e conclusion no tabata na su lugar y hasta a categorisa Mi persona, como un persona maquiavélico. Imagina bo, Speed Patrick. Pues, aki nos cobertura di Sint Maarten ta sigui. Naturalmente nos haña oportunidad pa haci hopi mas pregunta aki rato mas di locual tabata e tripartit na Sint Maarten. Ay, Marco, pobre, pobrecito. Mi ta Marco, bo ta drumi? Marco, ayer anochi bon pega soño. Bon por a drumi na Sint Maarten pasobra Edgar ta rabia. Gachi ta rabia cu bo. Gachi! Laga mi spliká bo pa bo komprendé mihó. Un hende ku kometé un abuso ta bira un abusadó. Ta kua manera di skol bo ta? Kua skol bo bai studia? Pero bo ke hunga hòmber. Bo bai hunga hòmber ku Hulanda pasobra manera mi a ripará ta lesa bo a lesa. Bo no tira speech. Bo a lesa loke ku for di Staten. e e coordinadornan ku boso ta paga den Staten pa skibi speech pa bosnan, a skibi pa bo. Anto ora ku Eva, ora ku Eva a yama bo, grita bo na telefon despues, bisa bo, Kon bo por yama Hulanda abusador? Ta unda mi ta bai plaka for yawo? Anto yo riba kore bai baha riba Marco ku Marco a kambia bo palabra. Ata e video. Bai bisa ku Hulanda kometé un abuso. I bo sa ku Marco a spanta asina hopi no, ku e tabata drumi den back street, awor a bai drumi den front street. Front street. Pa e pekó no molesti'é, oye. E por drumi. Anto bo sa kiko ta mas tristo? Ku a por drumi ainda tampoko. Anto e ta bai Hulanda mañan pa bai sosegá, pa bai koba, bo a hasi por pega sueño, pasobra e ta bai te na Oropa pa bai sosegá, pasobra e no por drumi, pasobra bo a bis'é ku e ta, koe mi a koe troe? Maka, maka. Makevista, makelevista, whatever e palabra. Palabranan ku nan ta usa e polítiko nei. Evelyn ta usa e hopi. Sí. Esa palabra. Tende, yama bintikuater ora kiko boso ke, pero ken ta tei nan na Sint Maarten? Unda boso medianan ta? Unda e medianan ku a bebe champaña ku mimosa ku bosnan ta? Si boso kumpra flanel pa nan. Esnan ku segun Evelyn, boso, no, esnan ku segun boso hendenan, boso ta bon ku nan. Awel, boso ta bon ku nan, pero nan ta bon ku boso. Boso, nan tin plaka pa bai Sint Maarten kubri E bosnan. plaka ku bosnan ta duna nan, mucha nan ta lepe riba otro kos. Awel, nos t'ei unda ku boso ta. Tin ta kumpra ron pa nan hòmber bebe, anto bo mes sa. Dal auto tambe. Pero no ta nada. Boso sigui. Tem, e fiesta ta casi caba, ke men sigui toca. En todo caso, Marco, pero conta nos mas for di Sint Maarten. Mi a comprende cu tin mas informacion cu a yega for di Sint Maarten, pasobra si nos no pasa e politiconan ei den, einan, nan ta sali niun caminda, pasobra niun otro media no a bay. Dus nos scucha Edgar Vrolijk, pero tambe e oposicion ta considera esaki e. No, e parlamentarnan a comenta riba e e e bobedad, e bobedad, e bobedad. Oposicion a comenta riba e bobedad di Edgar Vrolijk, un maestro di scol cu e ta. Cu a studia ley. Aha, tambe. E no ta abogado, el a bira hurista. Bo ta bira hurista prome. Bo mester traha cinco aña bou Dello Gomez, Hanshin Faat, abogadonan renombra, cinco aña. Despues bo mag, bo por bira un abogado. Pero awor ki ta un hurista bo ta, un jurist, bo kaba skol di lei. Esei no ta hasi bo abogado. Pero en todo kaso, manera bo ta sigui papia disparate asina ki bisa abuso pero un hende ku a kometé un abuso no ta un abusadó, tur hende ta harí bo gachi. Bo sa kiko hende ta bisa? Nan ta tur e mayornan ta pendiente na kua skol bo ta bai traha ora nan saka bo fi Pa nan no parlamento manda pa nan nan yu. no manda nan yuinan. Pasobra ta ken ke pa abo eduká nan yu? Brother, bo mes mester edukashon. Te bo bai educa yu di hende. Pero Marco conta nos con e otro politiconan di Aruba ta cataloga nan colega Y su expresion. lider di delegacion señor Gachi Vrolijk. Durante e tripartit tambe nos a combersa cu e oposicion pa haña sa kico ta nan opinion riba locual ta e palabranan di señor Edgar Vrolijk. Naturalmente nan no ta comparti su opinion y nan a vocifera nan desacuerdo. Como tambe señalá riba e dualismo, pues señor Vrolijk ta menciona un cos aki na Sint Maarten, pero na Aruba ta haci otro. Sowieso mi no ta wak nos mes den e posicionnan, expresionnan di presidente di parlamento ora e expresa su mes politicamente, cual den su funcion e mester tene su mes neutral. Mi tin cu bisa si cu tur e preocupacionnan cu nan ta trece padilanti nan a vocifer'é den nan paper. Nos di mas a vociferá nos punto di bista riba e aspectonan aki fe aña pasá den parlamento den un documento y nos tin e mesun pensamento cu nos ta kere cu e reformanan cu gobierno mes, Minister President, a aproba, a firma y hasta p'e raft si a mehora den nos mes y cumpli cu e mesun documentonan kela firma, awor cu nos lo ta hopi mas leu tres aña despues. E otro realidad ta tambe si Marco, cu si na nos propio pais, na e situacion local cu nos ta biba, den nos propio gobierno, den nos propio parlamento, nos no por cumpli cu normanan financiero, nos no por cumpli pa tin locual cu ta e hecho di tin un finanzas publico op orde, anto mi ta kere si despues di trinta y pico aña cu Aruba ta un isla, manera nos ta yama independiente, ta yega un momento cu nos tin cu tuma stapnan unda cu nos tin cuadronan cu nos ta bay traha den dje y cu nos ta mantene nos mes na dje. Mi ta bolbe referi ya rekeningnan cu no ta wordo cumpli cune den momento aki. Ayera mi a wak declaracion di gobierno unda cu ta fiesta cu bintisinco miyon extra tin pa bay invester. Mi ta recorda pueblo e bintisinco miyon aki nan sa kefe bo saco cu tur locual cu tabata subida di BBO. I introdukshon di BBO na grens aña pasá. Señor Vrolijk, aunke nan tin boka grandi, e ta papia di union tambe, e ta papia di ku tin un strafrente, i pero na su pais e su ministro presidente kada biaha ta bai di akuerdo ku Hulanda. Pakiko e no ta para su ministro presidente? Pakiko einan e no ta para fuerte? E na e momento ku anos ta hasi preguntanan skerpi na su ministro presidente e ta e ta stòp nos komo parlamentario di papia, e no kier pa nos papia. Anto akinan e ta bin manera un Manera bo ta bisa un tiger di papel, e ta bin fuerte, hasi como si fuera e ta e esun cu tin un bos halto, pero cu su propio prome minister e no ta pare den momento cu e ta bay di acuerdo cu Hulanda. Anto eynan mi ta haya cu e mes ta consecuencia den cual e ta hasi. Ora cu bo ta scucha locual mep ta bin ta vocifera e ultimo tempo, señora Evelyn Wever-Croes a cuminsa cune, bo ta wak cu esey ta e talking points cu el a duna Edgar, el a duna Hendrik Tevreden, El a duna e otro parlamentarionan. Ke men esaki ta ja-knikkersnan ku mester bisa lokual Evelyn ta bisa nan pa pa bisa. Problema ta ku si berdaderamente bo ta asina revolushonario dikon bo no ta pidi independensia pa nos pais, dikon bo no ta bai United Nations, dikon bo no ta hasi algo serio. Pero bo ta keda yora, bo ta keda hasi drama, pero bo no ta tuma pasonan desisivo. Es mas, ta hende ku ta grita pero ku no a studia materia manera debe ser, Señora Evelyn Wever-Croes no sa negoshá. El a papia di haya kwijtschelding, el a pone su parlamentarionan papia di kwijtschelding, awe nos tin seis punto nuebe procent. Esei ta nifiká ku bo no sa kiko bo ta hasi. Bo bo ta un teribel negoshador. Esei ta e realidat di nos politikonan. I esei mester kaba. Nos mester studia e materia i bira serio den manera ku ta goberná e pais aki. Oposishon ta haña ku e miembronan di koalishon, espeshalmente señor Edgar Vrolijk, mester hasi lokual nan ta prediká. Pasobra nan ta pinta un bunita pintura aki na Sint Maarten, pero na Aruba e situashon ta uno otro. Nos kobertura for di Sint Maarten ta sigui. Aki rato mi tin mas entrevista, mas reportahe pa lokual tabata e tripartit, e di tres tripartit di aña binti 23. Danki Marco. E locual ta interesante tambe pa pueblo di Aruba mira ta William Martin. William Martin ta e lead, e presidente di parlamento di Sint Maarten, cu tabata e pais anfitrion di e reunion tripartidario entre e parlamentonan di Aruba, Corsou y Sint Maarten. Señor Marlin a bin Aruba hopi bia, hopi aña el a bin. Mi no sa si ta famia di Marlin di Sepa. Segun mi si, bo sa. Segun mi no ta Edmundo Marlin. Segun mi, mi no ta sigur. Pero ta nan tin e tin konekshon ku Aruba si. Ta bin Aruba hopi tempu ya pa reunionnan di Staten etsetera. Pero señor Marlin, Marco a konta nos kon señor Marlin mes ta mira e reunion aki tripartidario den unda ku Kòrsou, Aruba i Sint Pasobra ta interesante pa mi bisa pueblo e delegashon di mas grandi pa bai Sint Maarten di parlamento tabata di Aruba mas ku Kòrsou. Si Kòrsou manda un lid di frakshon, Aruba manda sinku hende di mep. Bo ke splika mi kiko nan bai hasi? Sinku hende di mep. Ora di parlatino, ora di parlatino, tur pais ku tin hopi mas sèn ku Aruba ta manda un miembro pa kada frakshon. Aruba ta bai, mira aki, si nan por bai ku e bode ku e señora di di housekeeping di parlamento nan ta bai kuné tambe. Si ta tur 21 ta bai, tur ta bai. Romani Marco Marlin. Si, si. Romani Marco Marlin? Si. Ok. Ke men, si tin un trabou ku Gachi tin ku hasi, redusí e biahamentu di parlamento di Aruba. Ta kuenta di no mep tin mas, mas, kon ta bisa, mas asiento, ku avp tin mas asiento, Raiz tin dos. No, ora di biaha internashonal, un ta bai. Un ta bai representá su frakshon. Si, por ehèmpel, nan tin papia riba agrikultura, mep ke bai links, avp ke bai rèks, awel e un hende ta bai afó pa bisa nos ta bai links ku rèks. Pasobra den avp mi por bisa bo adelantá, Mike Eman no bai niun parlatino. Mike de Meza no bai niun parlatino. Benny Zivenga nan mes un ke pa biaha. Ke men no tin muchu hende ku ta bai. Pero den mep nan ta bringa pa bai. Bo sa dikon? 450 dòler daggeldvergoeding pa kada dia. Awor ki na bai un siman Sint Maarten, sinku hende di mep. Otro siman bo ta na, of otro luna bo ta na si nan tin algu, tin novedat riba e reunion ku nan a bai. Pero nan a gasta, nan kohe, bo sa pakiko bai mindo awor ki ta spit? Ma nan traha nan bonus di desèmber. Den desèmber trobe un delegashon grandi ta bai Hulanda pa Interexpo di Staten. Ta rèk e mas ku por. E koe ta un kopa pensa riba dje. Laga e lider di frakshon bai of manda un hende. Jump up di hende! Pasi kiko? Pero laga señor Marlin konta nos kon a bai. Durante e tripartit nos haña oportunidat tambe pa hasi pregunta na e delegado di Sint Maarten, e señor William Marlin, ku ta presidí e Komishon di Relashonnan di Reino pa e isla di Sint Maarten. I nos a puntr'é, entre otro, kon ta para ku korupshon. Pues manera nos por mira, na Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, tin korupshon últimamente tumando lugar, masha hopi kaso ta tumando lugar i esei ta pone ora ei, pues, kiko Parlamento ta hasiendo pa evitá òf kisas oumentá e kastigo na esnan ku ta den un ofisina públiko i despues ta malusá fondonan públiko. Nos a puntra señor Marlin kiko Sint Maarten ta hasiendo i naturalmente señor Marlin tin su opinion. The story of corruption has been indoctrinated by the Netherlands on us and our people are quick to condemn their own people. Holland is the most corrupt country in Europe, not because I say so. It is statistically proven. Google it, uh, do your research on it. Uh, the facts are there. It is not I who say so. Do, do we have corruption? When you look at the corruption cases uh, throughout the Netherlands Antilles, most of them have been tied to Dutch influence. So it is not corruption with doing business with uh, somebody from the Dominican Republic, Haiti, Santo Domingo, or Jamaica. It is always uh, corrupt, corrupt practices involving Dutch uh, companies and persons. But they use that to shield shield their intentions. So tell you what we want you to hear, um, accuse your people of corruption so that you won't support your people and be unified in one mission with them. So it is another way of breaking down our people from rising up together. Palabranan di señor William Marlin ku ta parlamentario pa e isla di Sint Maarten. E no a kontestá e pregunta, el a menshoná ku Hulanda ta e pais mas korupto, sin embargo kiko e islanan ta hasiendo riba pa kombatí korupshon, e no a menshoná esaki. Nos ta bai sigur puntra Hulanda ora kiko ta nan opinion, pues aki den e tripartit nos por a konkluí ku Hulanda ta e pais mas korupto, komo tambe un pais abusador. Nos bai puntra kiko Sekretario di Estado señora Alexandra van Huffelen ta haña di e bunita palabranan aki, pasobra naturalmente un di e proménan ku nos ta yama ora ku tin un situashon pretá ta Hulanda i na otro banda aki na Sint Maarten menos palabranan mahos ta kai den nan direkshon. Ban wak kiko nan ta opiná, pues asina aki tambe nos ta konkluí nos reportahenan aki for di Sint Maarten. Ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com, nos ta e promé den notisia. Danki Marco pa bo trabou einan na Sint Maarten. Bo sa, e mi ke bisa esaki si na señor Marlin, no? Claro, Hulanda tambe ta corrupto. Ki bo kere? Ta nos so ta. Hulanda no tin niun escandalo. Mi ntende ku tin hasta e famia real ta tin problema den pasado ku Hulanda. Mi ntende ki no ta politico ta bira corrupto. Duna hende poder. I bo ta mira kon nan ta korumpí. Hende ta bira korupto, no polítiko. Polítiko tambe ta hende. Esei bo tin ku komprendé. No no biba ku e stigma di, ah no, tur polítiko ta korupto. No, esei no ta bon. Hende ta bira korupto. Bo den kalke posishon. Duna un rubiano posishon den hefe den sektor privá, e ta lubidá tur su koleganan ku ta tur tempu bon kuné. Ke men, esei ta un malesa. Pero mi ke mustra un par di potrèt. Hopi aña pasá, to na 2017 atrobe, Sint Maarten a pasa dor di horkan. Sint Maarten pa hopi aña no tabata no tabata faya un horkan. Tur ta pasa riba dje. Paso aba bai na ki aña aba bai? Bai mas ku un horkan. Pero aba bai 2010 ni no? No, despues tambe. Anyway. Bo sa ku. Nos a pasa di horkan aya bou no. No, mi Cuba pasa 2007 ni. Hopi aña pasa. E ta hopi aña pasa. Pero wak e potretnan aki. E potretnan aki ta saka awe mainta. Awor ora Marco sali di Sint Maarten pa Colombia pa e por bin Aruba. Esaki ta aeropuerto di Sint Maarten. Pa mi no gaña bo, mi ke mi mira ku tene no ta kla. Ainda e ta na lona. Wak ariba, no tin dak. Esei ta e. e aeropuerto di Sint Maarten awe mainta dos ora pasá. Pero kiko mi ke splika bo? Hopi aña pasá ami ku Mili mi kasá bai Sint Maarten, no Mili ta amiga ku un un ehekutivo, un señor di un posishon hopi klave den top di Sint Maarten. Anto nos a bai denter anochi, nos a bis'é, pero señora, señor ta presidente di Aruba, di San Nicolas. Mi di kuné, pero señor, dikon Sint Maarten bo sa haña plaka di World Bank, bo sa haña plaka di Europa, bo sa haña plaka di Hulanda, dikon bo no drecha un lugá pa kaba? Mi ke na Aruba, mi ke men, danki Dios, bati riba palu, na Aruba no sa haña orkan, pero un warwarua pasa ranka dak di misa, ranka dak di skol, mesora nos a drech'é. Tin añas a pasa ainda e e aeropuerto di Sint Maarten no ta kla. Anto di kon mi pasó nos a paga un kompania di konstrukshon pa drech'é. Mi di ke me, wara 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 wara. Bo ke bisa mi ku henter Sint Maarten no tin un kompania di konstrukshon ku por hasi un trabou pa drecha e aeropuerto? E di no, there there are a few, tin un par. Pero akinan e Dutchman a bin ku regla muchu estrikto. A mi bisa si. E di no, bo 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 maneha e regla nei. Bo mester e Dutchman ta bin ku yen regla, nan ta fastioso, Dutchman ta kere ku nan ta nan ta esklabisá nos. Mi di, Hesus e, i ta kiko ta e reglanan? E di no, pasobra nan ta pidi ku bo mester bin ku un papel di belasting goed gedrag. Ta men ku bo ta oké ku belasting. Ma keda wak, mi di na Aruba tambe nan ta bin kuné. E di komo ke men? Mi di na Aruba pa bo haña un trabou di gobièrnu òf overheids NV, nan ta pidi bo un papel ku bo ta oké ku belasting. E di, Oh, is dat zo? Pa mi si, e ta masha normal. Pa nan e ta abnormal. Pasobra nan no ke paga belasting. Asina e lugar keda te awe pega. E ultimo horkan a pasa na 2017. Nos ta na 2023. Ainda boso aeropuerto no ta kla. O señor Marlin, bo por bin tira speech politico pa consumo local, no pa nos. Mustra e potret otro, despues di esaki nan mi tin un un screenshot di noticianan cu a sali di Sint Maarten. Pero kico ta e berdad, señor Marlin? Esaki ta e berdad. Bo mira e noticianan rond di Sint Maarten, anto e ora bo ta mira kico ta locual tin e aeropuerto para unda ta. Sint Maarten fraud probe into airport clean up work post Irma. Esei sali di noticia na aña 2021. Bai mas abou rato mi mustra e siguiente. Mas abou, three more arrests in airport clean up fraud investigation, the Daily Herald. Bo sa cuanto director e aeropuerto e a pasa door dje? Diferente. Awe Schiphol Group di Hulanda ta bezig ta supervisá e trabounan di rekonstrukshon. Dikon? Pasobra World Bank no ke konfia niun hende. Nan a pone Schiphol Group kontrol'é. Mi sa e storia fo'i kabes, pasobra mi a skibié. Anto esun ku ta supervisá e trabounan di konstrukshon namens Schiphol Group den bord, Ta e ex director di aeropuerto di Aruba, señor James Fazio. Bo ta corda di New York, di Merca, un homber cortico asina aki? E ta bay Sint Maarten supervisa, James Fazio. Y mi ke bisa bo orguyosamente, bo sa ken ta supervisa e placa, e parti financiero den board namens Schiphol Group? Señora Khan. Koe mi? Kasá di Daniel. Marion Khan, kasá di Daniel Jacobs. Marion Khan di Aruba, ruman di Rene Khan. Marion traha shen aña na CMB, tabata den board di Aeropuerto di Aruba ku Schiphol Group. E ta e key person di konfiansa. E ta ta president di Aeropuerto di Aruba hopi aña. Schiphol Group di Hulanda tin konfiansa den Marion Khan, anto nan a laga e bai supervisá e parti finansiero, kuida e plaka. Na Sint Maarten. Ke men, Mister Marlin, I beg your pardon, pero pa pa Hulanda bin te Aruba busca un experto Rubiano, pasobra Marion ta studia den finanzas, banking, etcetera. Banco e kone. Ta kone di di compramente shares, bende shares, investment. Ku nan bin te Aruba busca Marion pa bai cuida bosnan, ta pasobra bosnan a haci un zootje van y nan na Sint Maarten. Bos a horta tur e placa. Awor boso ke rabia ku Hulanda, pero bosnan mes, mi ke men, bosnan mes a busk'é. I Sint Maarten tin un nòmber, mi ke men, di kuantu kaso di froude tin na Sint Maarten, kuantu polítiko bai será na Sint Maarten. Nan por konfia bosnan, nan boso un straño bin hasié. Imaginá bo. I kere mi, Schiphol ta bai tuma lugar over kalke dia. No paso nan a pidi p'e, paso boso meun por. Bo ta magina bo fe Irma ainda boso por keda kla ku e aeropuerto? Boso ta trata boso mes bon. Na 2017 atrobe problema ku Sint Maarten ku horkan, ku mal tempu. Nos ta na 2023. Ainda awe mainta Marco ta bia e e din dak. Bo ke kome algu? Bo di un tent bo tin ku kumpra un Domino's pizza. Bo wak nana? Bo di un tent. Wakon ta para pafó. Paso paden si awe yoba di paden bofó di aeropuerto. Mi ke ta un bèrgwensa tòg? Awor boso ke rabia ku The Dutchman, pero bosnan a demostrá ku boso mes no por. I ta un malesa ku hopi biaha ta pasa na Aruba tambe i e ta na mi rabia. Wak e tent, bo ke komo un ko? Wak un tent di Domino's Pizza, un tent den e aeropuerto. Awor abo wak bo ta kere ku ta ku ta joke ku kita. No, boso dikon? Pasobra e dak ta lèk, no tin dak riba. Ta riba lona, ku lona nan ta wak wak ariba, wak. Bo ta wak balafon, no tin nada. Aeropuerto, bo sa kiko ta aeropuerto, shownan? Bo imagen di bo pais. Bo cash register di bo pais. E prome i e ultimo impreshon ku e turista tin ora e bai bo pais. Anto bo sa kon importante Sint Maarten ta? Hopi. Dikon? Sint Maarten ta e kapital, e hoofdstad di tur e islanan. Hendenan multimionario ku ta bai Sint Kitts, Sint Barts, tur e islanan riko ni ta pasa Sint Maarten prome. Nan ta pasa dor di e desgrasia di aeropuerto aki pasobra e ministro i politiko di Sint Maarten no ta kapas pa drecha nan kara. Pasobra bo aeropuerto ta bo kara mi ruman. Si bo no por drecha bo aeropuerto, bo ka, ta manera un hende yega bo kas, bo no por fèrf bo kas. Yo sa ta kompa den bo kas ta ta paña bentana riba tur kaminda. Tur e e e koi laba koi kibra nan ta bai den blafon den bo kushina. No ruman, ke men e ta fásil pa tira speechnan Politico, Populista. populista den parlamento, di, ake, ban Kòrsou ku Aruba, laga nos ban uni huntu kontra Hulanda. Bo ta bisa ku nan ta korupto, pero wak Hulanda su airport. Hermano, ta un hoya di airport nan tin. Bo ta komprendé ke mi ke men? Bo ta komprendé? Esun na Aruba, Tambe ta un nos hoya di airport. nos tin Schiphol Group ta supervisá. Ku ku nos kepernan keda pa semper, esei mi no sa. Kòrsou tambe ta ampliando bunita. Kòrsou ta bai dilanti. Ke men, boso ke buska Aruba ku Kòrsou pa yuda bosnan, pero nos tin bon aeropuerto, rumannan. Wak di bosnan. Wak boso track record. No culpa Fe Hulanda, no Irma culpa te Hulanda. awo. Kiko boso hasi ku plaka i kuantu investigashon ta tin? Tur tur mal trabou, tur mal ko, mal gobernashon, tur ko boso culpa Hulanda wo. Esei no ta bon tampoco. Pero anyway, nos tin mas informashon. Like and share. Shownan, like and share paso awe nos tin premio, nos tin premio. Like and share riba Facebook. Bo tin Facebook? Bo ta wak nos enfoke riba Facebook page? Nos tin kachinan di kashei. Ticket di loto pa awe y pa djabierna. Nos tin e Bingo Aruba tambe cu ta yen di premio, hopi placa tur djadomingo. Nos tin Oxi Plus pa bo biba bon y salu. Nos tin Coca Cola pa bo baha e calor. Y nos tin cupnan y mousepad di Trempan. Nos tin ticket tambe pa e obra Despues di Pandemia, e ta un obra humoristico tambe. Y ta bay ta dia tres di november. Tur esey ta parti di e premionan. Djis like and share awor aki pa bo gana premio. Cu Enfoke riba Facebook page di binticuater ora. Ya, dale like pasobra esaki ta e premionan pa dos hende, dos ganador ta bay tin. Wak bo tambe ke gana we? Wel, tur hende ke gana cu Enfoke y binticuater ora. Ata e premionan aki, aki rato nos ta saca e ganador. Prome cu mi bay, djis keda nan pasobra nos tin algun informacion mas pa bo, no move. Pero prome ku mi bai mi ker a bisa bo si pasa kampion purá pasobra e mochi di mulato ta warda bo. E mochi di mulato, mi amigunan di boto Jenny Rey, Carla, tur ta riba lamá, Karma, tur ta suta nan ta suta e mulato e dianan aki, ayer i awe nan a dal pikuda mulato, anto na kampion bo ta haye. Bai busk'é, kòrta nèchi den su saku mochi, ayer mi a dal un mochi di mulato no bròder, hombre koe ta un mochi ta yena bo stoma, ta mochi grandi nan ta. Anto, abo tambe ta gusta biská? Sí? Bo ta gusta biská? Sí, so, nan bisa mi. Nan bisa mi, nan bisa mi. Richo bisa mi bo gusta, ke men bo sa. Mientras tanto, shownan, dia 28 di oktober ta e dia ku Aruba ta bai tin fiesta di Halloween. Anto e lugá di sentro di fiesta ku djesonor pa unor bo por drenta gratis i despues nan ta kobra ta i ku bon ambiente ku DJ Diablo, Bradley Fonseca fi Hulanda. Dirty Arubian di Aruba, DJ Diablo di Aruba y tambe bo tin Golden di Venezuela, bo tin DJ Luigi di Colombia. Hermano, ta un cos completo ta bay tin aya na Molen cu e fiesta di Halloween djasabra awe. Ta bay te seis or di mainta, te seis or di mainta e ta bay ta. Y Digicel ta yen di cos pa e pueblo cu ta sostene nan cu nan yamadanan. Digicel cu hopi premio tambe. Corda riba e fiesta cu ta bay tin dia 28 di october di cinco or pa shete or. E ta un fiesta di trahe pa bo cacho. Anto tin premio cu Purina! E miho cuminda pa bo mascota, pa pushi y pa cacho. Pero e fiesta aki di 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 disfraz ta pa cacho. Anto di cinco or pa shete or. Hunto cu Bestial. Registra awo na Bestial. 587 7271 ta bay tin premionan tambe cash pa e miho costume di e cacho cu ta bay tin ta bay ta presente den e party aki. Tambe SVB awoki a haci bo bida mas facil pa ora cu bo ta malo bo por meld ziek. Esey ta SVB. Aruba Plastic Surgery and Aesthetic Clinic di Dòkter Patrick van der Linde. Bo ta rekonstruí komo siruhano plástiko tur loke ta robes ku abo ta sinti ku bo mester wòrdu drechá. Esei ta Aruba Plastic Surgery y Aesthetics Clinic, men 588 22 49 hasi un sita pa bo bai seka nan. Tambe mi kier akorda bo ariba e bingo di Adopt an Addict djadumingu awo. Djadumingu awo e ta bai ta. Anto nos ta invita bo pa abo tei tambe, pa bo tei y ta parti di esaki. Cumpra bo karchi pa bo ta parti di e Bingo Aruba hunto cu Adopt an Addict djasabra awo shete di anochi, 594 24 94. Y mescos mi kier a bisa bo tambe cu e Limpi Limpi ta bai ta e siguiente. Ta bai ta dia kuater di novèmber na Sabaneta, vèlt di Undesa. Vèlt di Undesa, limpiesa total. Awel e ora ei ta bo chèns pa pinta tur loke bo tin den kurá, rònt di kurá, sin ku nan ta kobra bo. Probechá. Esei ta ku limpi limpi. Oxi Plus, asta na Hulanda bo por haye. Bai riba oxiplus punt nl i e ta yega serka bo. Na Hulanda, ok, y tambe na Aruba, den tur botica bo ta haye y dia 30 di october nan ta bay tin un evento den na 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 botica Eagle unda bo por bin, bo por duna bo testimonio, haya Oxi Plus gratis y tambe bo cumpra di bo haye descuentonan special tambe e dia aki. Partido Raiz kier acorda bo cu nan fundraising ta on y abo por gana un Auto. Nan ta rifando un auto eléctrico y otro premionan tambe, pero e premio principal ta un auto eléctrico. Cu dies florin bo por gana un auto. Esey ta e fundraising di Partido Raiz. Ke men probecha cumpra di bo. Y cora tambe riba Primito Pest Control, e raton matadó. Abo tin problema cu insecto, forminga, cacalaca, etc. Yama nan 588 4000 y nan ta bin yuda bo. Of bay na nan kiosko na Dakota, cumpra bo mes insecticida y nan ta splica bo con pa traha cune. Wine and dine den su restaurantnan. E ta keda Café de Plaza, Ke Pasa, tambe bo ta haya Surfside Beach Bar pabou di kura di airport. Pabou aya bo ta haya Fishes and More, Salt and Pepper, bo ta haya tambe Hadikurari, Mumba, bo por desayuná, bo por lunch, bo por dinner, tur esei einan. Anto si abo kier smile ku smak, tin bia bo tin miedu di smile pasobra bo ta bisa no mi djente no bo tin miedu di smile, well kita e miedu ei. Bai seka Ernesto Bermudez, Dental Solution. Na number di telefon ta 585 32 55. Bo smile ta bo miho amigo. Y den e temporada aki nan ta zorg pa abo tambe haci bo soño cu bo sonrisa bira realidad. Esey ta Dental Solution. Y Aruba tambe mi kier a bisa bo cu Airtec ta ei pa bo ku e airconan i kòrda riba nan seminario tambe ku nan ta bai tin. Meskos mi kier a bisa bo ku Gloria ta warda bo. Sí, Gloria. Gloria ta kaminda bo bo bai ku grupo di amigo, grupo di famia, amistatnan. Fo'i mainta kaba bo bo bai traha einan ku bo laptop, kumpra bo Starbucks, bo ta pisa pisa, lettuce eat, ice cream. Henter dia bo por pasa trankil i pasa dushi aya bou djundak. Na Gloria, wak bo movie, come na PF Chang, come na Olive Garden. Stay and play pa e muchanan por hunga kansa nan kurpa mientras ku abo ta saboreá algu otro. Tur esei bo ta haya na Gloria. Wak bo movie tambe. Bin un rato pasa na Gloria. Nan tei i nan ta warda riba bo. No lubida. Tambe Apex ta keda na Barcadera. Nan tin cement, paver, santo, etc. I nos ta deliver esaki pa bo. Nos cement ta esun mas fresco pasobra nos ta empakete na Aruba. Asina ta hasi bo trabou di construccion cu Apex su cement. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu Post Aruba NV tin un servicio corporativo pa abo negoshi. Si, di courier, bode, cu proof of delivery te hasta. 592 0804 ta e numero di telefon. Tuma contacto cu nan y laga nan haci e servicio aki pa bo. Mescos mi kier a bisa bo tambe cu e-post tambe probecha pa bo pa fin di aña cumpra tur cos via e-post y caminda cu bo ta nan ta bin entrega be. Bo no mester bai post kantoor pa bo busk'é. Nan mester bin entreg'é pa bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolví den un aksidente, bo tin ku yama un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente, manda tur informashon pa bo seguro i ora bo yega nan tin tur kos i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Danki na e servisio di forenses un seis sinku. Smart System Security, Abo ke biba sigur, trankil E ora bo mester bira un cliente di Smart System Security. Yama nan awo, 588 4259, pa e alarma y e camera di seguridad. Y bo sa kico ta dushi? Nos tin patruya riba caya cu ta yega mesora na momento cu algo sosode. A to Z, Roof and Home Restorations, sa ki ta e dokternan, professornan di decha dak na Aruba. 741 48 dies. Bo a mira cu awa cu sa cay? Ta bin temporada di awasero. No laga awasero kai bira un problema pa bo. Awor ki ta e momento pa bo aktua i atendé ku bo dak mesora. Nan tin un awor ki un ganga di 10% di deskuento. Probechá. Nan ta bin hasi un inspekshon di e dak, drecha bo dak pa bo no haya palo despues pasobra ora bo kere ku awa ta kai pafó, el a kai mas paden ku pafó pasobra bo dak no ta bon. Yama A to Z, ah? Ta kere, nan ta kere na Sint Maarten bo ta biba. No, no, juist. Sin dak. E ta pone, ora bo tin bo pone lona riba, riba, riba dak. Riba dak. Shete kuarenta i un, kuarenta i ocho dies. Yama nan. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo por yama pa bo buska un truck pa hiba bo container di un lugar pa otro. Ekiponan moderno i sofistiká. Tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Tur esei ta parti di nos trabou. Tambe mi ker acorda bo riba e set on this, e set di office system sa ta no? Si, e stoelnan cu nan ta bende special pa bo traha oranan largo na bo desk, wak enfoke, traha na bo laptop, traha na bo computer sin cu bo lomba ta sufri den futuro. Pasobra e stoel ta traha pa cuida bo lomba. E set on this, asina ta yam'e, y ta di office systems Aruba ta. Y si bo mester un bon servicio cu hendenan amabel, Bai einan, pasobra nan tin tambe tur loke bo mester pa bo oficina, materialnan ku bo mester. Nagico ta e seguro ku bo tin ku sigurá bo vehíkulo. Sí, pasobra bo ta gosa di hopi benefisio bintikuater ora pa dia. E hende aki no ta drumi, ruman. Nagico no ta drumi. Pasobra si bo hay un flat tire den mardugá, bo yama nan, nan ta bin yuda bo kambi'é. Bo haya, bo sera bo yabi den auto o bo a laga lus sendí accidentalmente. E ora ei bateria baha pa ora bo subi auto en ta start, bo ta yama nan ta bin jump pa bo. Tur esei ta parti di e servicio cu nan ta duna bo como beneficio djis di ta cliente di Nagico. P'esei mes, haci uso di e servicio di Nagico y sigura bo vehiculo na Nagico. CarQuest! Abo ke service bo auto, bo mester oil filter, fuel filter, etc. Tapijt, pito pa auto, bombillo. CarQuest ta ei pa bo. Pasa saka nan na Piedra Plat y si bo mester pieza pa bo auto pasobra na Aruba bo no ta haya, CarQuest por order e pa bo tambe. Fast Ticket den Branch ta caminda bo por book bo siguiente vuelo. Bin saka nos, book bo siguiente vuelo pa bo bay vakantie of bay haci un biahe cu bo mester bay haci. Esey ta na Fast Ticket den Branch. Un contacto personal, un servicio nechi cu Fast Ticket den Branch ta duna bo pariba di Wendy's na Boulevard. Tambe si bo ke manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, Inter Island Express di fast ta hasié pa bo. Yama nan 588 06 40. Blossoms, e restaurant ku Patrick gusta bishitá tambe p'e kome Sizzling mignon. Sizzling mignon. Ok, esei ta e plato preferí di Patrick. Ami ta gusta sinta den mesa di tapiaki pa mi forma parti di e show. Ora nan ta kushina bo dilanti, prepara e aros, traha un bon kop pa bo. Esei ta na Blossoms. Anto nan ta abri sinkor no. Bo bini un grupo tambe i nan ta dabo un bon preis komo lokal. Segun mi ta 25% di deskuento bo ta haya. Ein vida dei ta kai afó riba e bill. Esei ta na Blossoms. Ora bo bai kome, si un grupo hasi aña etcetera, bai kome na Blossoms. Esei nan bo ta lokal. Anto bo ta mira e deskuento ta bin di mes. Sinkor nan ta habri. Ecogas tin bo bòter di gas. Nan ta situá na Tanki Flip, nan tin un drive thru. Bo ta paga, anto despues bo mester ni baha fe auto, paga na bentana. Bo ta bai patras, mi amigo Oswin Felipe ta warda bo, man habrí, pa asina pone un bòter yen i saka bo bòter bashí, sushi, mahos, pa nan bai atendé kuné. Bo ta bai ku un bòter nèchi nèchi ora bo ta kumpra E gas di Ecogas. Nos ta warda riba bo. 592 7292 ta e number ku bo tin ku yama si bo ke tanki grandi ku nan ta yena nan segun e nesesidat. Esei e servisio ei tambe Ecogas tin. Probechá. Nos ta bai sigui ku mas informe. A teki pa bo. Diabetes ta pone bo drumi mal beis, bo ta kambia di karakter, bo no ta sali un kaminda, bo ta pleita ku tur hende. Oxi Plus a kunsa den mi bida dos aña pasá. Momento ku Oxi Plus a kunsa, mi a lanta for riba kama bèk, mi a haña mi bida bèk. Esei ke men Oxi Plus ta traha pa mi. I si ta traha pa mi, ta traha pa bo tambe. Mi ta konsehá tur hende us'el, foral e diabétikonan. Fuera di yuda den otro kos, duna bo energia ku bo mester. Bida ta masha dushi. Ke men di lanta, ban, pele i nos ta usa nos Oxi Plus. Bo ta traha? Bo ta inscribi na SVB? Awel, e app Mi SVB Trahador ta pa bo. Check e out den Play Store of App Store, download, registra y haña bo informacionnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahador app wak pa bo tine. SVB, siguridad pa Aruba su comunidad. Fin di aña no ta un fin di aña sin e paranda di tur paranda, Paranda di Balashi! I djabièrnè tres di novèmber Yen Yen Bar Restaurant lo ta yen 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 di ambiente ku Grupo di Betico, Rincon Boys i Su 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 Tsunami! Hey! Bucket specials all night long! Bag and Strips, the original dog treat of Halloween ta presenta Bestial Halloween Dog Costume Party. Prepara bo mascota su costume y join nos djasabra 28 di october di 5 di atardi te cu 7 or di anochi. Tin premionan cash p'e prome luga, hopi regalito y Bag and Strips treat pa bo cacho. Purina Pro Plan ta invita bo registra awe mes na Bestial Pet House y celebra Halloween cu bo cachor hunto cu Bag and Strips, the original dog treat of Halloween. Esta bon bida ta mihó ku Digicel. Olala oh, olala eh. E red favorito ta Digicel. Oh Digicel, biba mihó mihó ku tin prepaid, postpaid, data sin fin. Konekta ku famia anto ku Digicel tur dia. Señal stabil, super bon deal i servisio no papia mes. Biba mihó ku Digi, no tin mihó ku Digi. Caribe kompleto e red favorito, no tin pa kompara. Olala oh, olala eh. Digicel, Aruba su red favorito. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo, desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente gratis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, Desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! Gana un auto eléktriko ku Raiz, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Raiz su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28 tur djasabra den luna di augustus i sèptèmber entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! E kalender binti 24 di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkerí esun dibo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na sinku seis kuater sesenta shete tres. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe n'e cuenta ocho trinta, sesenta, cuatro sero uno. Yuda bo tambe cumprando un of mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan cumpli cu nan meta di por recauda un bon fondo. Bida ta mihó ku un bundle! Risibí data èkstra dediká na TikTok, Netflix i YouTube, yamada sin fin di Digi pa Digi, sinkuenta minüt pa yama otro numbernan lokal i mensahe sin fin pa social media. Aktivá bo Prime Bundle Ultra di shete dia via My Digicel app pa 33 99 florin. E bundle nòps nòps di Digicel ta duna bo asina mas balor ku nunka! Solamente riba Aruba su red favorito. Digicel, mihó konektá. A bira dos or mas diescinco minuut, dos or mas diescinco, rato pasá fresco, fresco for di forno, ta cayente ainda, ta cayente, cayente ainda, foi forno el a sali. Esei ta un sentencia cu a cabi cay den corte di prome instancia, un caso sumario cu Post Aruba NV, representa pa Abogado David Kok a kuminsá kontra Sindikato di Empleadonan Públiko i Privá di Aruba, SEPA, representá i asesorá hurídikamente dor di abogado Ernesto Rosenstand. I den e kaso aki nos tin ku menshoná ku ta purba mira e e kiko ta e geschil. E geschil ta ku pòst ta bisa korte ku Nan tin un cao firmá ku sepa pa di tempu kaba. Anto e artíkulo 25 di e cao ta bisa ku na yanüari, na payroll di yanüari, tur empleado di pòst ta haña un oumento di salario di 105 florin. Un sero sinku. Rain or shine, bo traha duru, bo dal hopi AO, Bo traha malo, shei sinku florin bo ta haña di oumento di salario na yanüari. Anto esaki mester a drenta na bigor promé di yanüari binti 22. Pero nan no hasié, paso pòst no tin plaka. I pòst ta pidi pa para e desishon aki di CO. E ta un kos kasi mi por imaginá mi ku bo por kibra un CO. Un CO ta un kontrakto kolektivo di trabou firmá entre dos partido. Ke men spa, sorry, sepa ku pòs a bai di akuerdo ku otro ku tende esaki ta loke mi tin paga mi trahadornan. E aña aki mi ta duna shen florin, otro aña mi ta duna shen bintisinko, despues shen sinkuenta. Afgesproken, firmá, anto wo gaandeweg pòs ta ripará ku no por. Pero segun mi tin un tin un kaminda den lei ku si pòs por prueba ku e e negoshi a kai i I ku si e paga e trahadónan loke el a akordá kuné ta bai bankarota, segun mi tin un espasio pa pa e por bringa esaki. Anyway, el a bin ku hopi sifra, jaarcijfers, en todo kaso pa demostrá ku e negoshi a kai atras i ku despues di pandemia el a bira pió. Pero un rato pasá korte, i den e kaso aki ta hues Van der Leur, el a dikta un sentensia huntu ku griffier i Van der Leur a bisa, ku e ta bai di akuerdo ku David Kok, ku ta abogado di Post. El a schort met ingang van 1 januari 2022, dus un aña pasá, el a schort op e verplichting van Post voortvloeiende uit artikel 25 van de cao met SEPA om de salarissen van het personeel van Post jaarlijks in de maand januari met 105 gulden bruto te verhogen, totdat door het Hof. Dienaangaande in de appelprocedures in voor Post negatieve zin is beslist, dan wel totdat dienaangaande in een door Post tegen SEPA aanhang, aanhangig, aanhangig te maken bodemprocedure in voor Post negatieve zin zal zijn beslist. Dit onder de voorwaarde dat Post uiterlijk op 31 december 2023, dus eigenlijk einde, die bodemprocedure tot en met einduitspraak aanhanging maakt. Mi ta want'é pa bo, pero busca un manera pa bo haña un sentencia, sea den Corte Superior of den bodemprocedure di e e discusion cu boso. Pasobra hopi bia ora di un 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 caso sumario, na Hulandes un kort geding, e hues no ta bay mucho den e caso. E no ta bay drenta den e caso specifico, e ta tuma un decision urgente. E decision urgente ta para e e decision. Dus of para e kibra e cao for di otro. Anto e ta bisa ok, mi ta schort op e cao aki. Articulo bintisinco, met terugwerkende kracht di e prome di januari binti bintidos, pero mi ta bisa bo si, abos boso boso mester kaba e koki den korte prome ku 31 december binti bintitres. Ke men n'e momento aki e trahadornan miembro di SEPA no tin niun derecho mas pa hiba por ehempel post korte pa pidi e plaka di aña pasá i e aña aki. Si nan mester haña shen sinku florin na yanüari bintidos, nan mester haña shen sinku florin na yanüari binti bintitres i probablemente nan lo mester haña esun na binti bintikuater tambe. E ta para. E ta bepaald dat formeel de opschorting niet geldt voor de werknemers van de post met betrekking tot wie de beschikking zijn gegeven. Tambe ta bisa, sepa di ku paga e gastunan na banda di post ku ta na 2605 florin i verklaart dit vonnis tot zover uitvoerbaar bij voorraad. Wijst af het meer of anders door post verzochte. Esaki ta un sentensia, e ta un tiki historico, segun ami, ora ku ku David Kok a bai korte kontra sepa, a nos a bisa ki den ta kasi imposibel pa bo gana un kaso, pasobra un un cao ta un akuerdo, ta un deal konfirmá, pero a demostrá ku despues di pandemia tur loke tabata hopi hopi fuerte òf hopi yam'é waterdicht firmá, hues por habié. I den e kaso aki hues a bai na di akuerdo ku pòst, ku pòst ta bayendo malu, ta kasi bankarota eigenlijk, no tin sèn. E ora i, bon, por ke ta pidi mi trahadónan duna tur trahadó un oumento di shen i sinku florin? Por ta promé ku pandemia tabata oké, mi por a hasié. Pero awor ku Plaka no ta drenta, CFT ta mi lomba, mi no por sigui duna mas plaka na na post, na e overheids NV nan. Mi tin Hulanda ta bisa mi zorg pa tur e overheids NV nan ki ta self sufficient, ke men ku nan no mester gana plaka, pero ami no mester pone niun plaka komo gobierno. Wak pa nan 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 gastonan, nan entrada ta kubri nan gastonan. E ta konta pa Arubus, e ta konta pa Selimar, e ta konta pa post, e ta konta pa Greg Peterson ku su vrije zone muribundo, pa tur. Anto tur esunnan aki ku ta dependé di sèn di gobièrnu, awor ki ta baho un preshon enorme. Anto e riba bo bin bisa mi, no, pero e trahador mester haña oumento. Oumento unda? Ku kua sèn? Ke men ta un desishon, manera mi ta bisa, zona mi históriko, pero ku no a kai muchu na bon na fabor di e trahadornan di pòst. Pasobra e trahadornan i nan sindikato Nan a warda dos aña caba, nan no a haña na januari, ni na januari 2022, ni na januari 2023. Ke men, y probablemente na 2024 no ta cla. Pero ban mira, cu esaki bisa, boso pura cu e e boude procedura of e e hoger beroep, prome cu 31 di december, te cu sentencia. No cu bo ta cuminsa 30 di december, cuminsa mañan pa boso bring'e y pa tin un sentencia prome cu 31 di december, Anteori e hues aki den e kaso aki, den kort geding aki, e ora e ta stop te vervalen, pasobra probablemente e korte, e hues di korte superior lo dikta un sentensia teniendo kuenta ku e a schort op te na momento ku bin un otro sentensia. Pero pa e trahadornan mester tin un tiki mas pasenshi pa nan por haña e kachi kachi ku nan ta wardando riba dje na Post Aruba NV. A bira dos or mas bintitres prome ku mi bai mi ke mustra bo kon mas kinan e e awor si bo por pone pa mi e e esaki si. Bo sa un rato pasa mi ta mira mi koleganan di social media. I bo por duna un bon komentario pa koki pasobra ora bo mira e diferensia bo ta anyway dal bai paske. Bo sa mi koleganan di social media a traha un un post ku bo ta wak riba bintikuater ora wak riba Facebook di bintikuater ora Instagram etcetera. I bo ta mira ki nan informashon. Ku nos no ta bai pone un notisia di dje, nos ta dis mustra be. Saka bo son. I bo mes saka bo son. Wak kua ta kai bo Hulanda, wak kua ta kua ta kana bringa ku Hulanda. Anto bo sa tin ora tin hende no ta gusta ku nos ta bisa kon aki, nan a hasi bisa nos manera, ah nos ta chupa trae Hulanda, nos ta pusha muchu pa Hulanda. Sí. Pero wak pa bo mes, esaki ta salario minimo awe. Awe, salario Na minimo dòler, no den si, na dòler, no? Salario minimo na dòler den Reino Hulandes. Bo no brua. Awe, 2023. Hulanda su salario minimo ta 2050 dòler. Bon, na euro lo ta un tiki mas, tiki menos, pero 2050 na dòler merikano. Bo sa ken ta di dos ku e salario minimo mas haltu? Despues Hulanda, Sint Eustatius. Un isla ku Statia. mil, 2000 habitante. Statia. Dushi hendenan. Dushi hende. Einan ta 1446 dòler pa luna salario mínimo. Ami a bai ami a bai Sint Eustatius. Ami ku Luciano Meliard. Nos a bai sinta na mesa. P'esei mi ta bisa bo, hende ei ta dushi hende. Sí, sí, ta dushi. E di tres mas ku e salario mínimo mas alto den Reino no ta Aruba, hallo, ta Saba. Un isla di mil habitante kaminda Jefrouw Granger, mama di Marbels en Dance ta biba. Saba, salario minimo na Saba ta 1434 dòler merikano. E di kuatro isla òf teritorio, pais, komo ke yam'é, den Reino Hulandes ku e salario minimo di mas haltu no ta Aruba, ta Boneiru ku su bintisinku, trinta mil habitante. 1236 dòler merikano pa luna ta salario minimo na Boneiru. Anto boso kita pret? Hulanda, Statia, Saba, Boneiru. Tur ta isla. Tur ta kai bou di Hulanda. Nan ta bes eilanden. Nan tin lei hulandes. Nan manda un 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 gemeente special. Anto awor ta bin esunnan ku tin rabia riba Hulanda. Esunnan ku ta bringa Hulanda. Esnan ku ta yama nan pa korupto, abusador. Abusador. E sinbergwensa dje ki bou nan. Esunnan ku ta bisa. Esunnan ku ta gaba na Aruba, nan ta gaba ku kos ta bon, ah, bo plus surplus, kiko, kiko. Awel na Aruba e salario minimo ta 1058 dòler. Na Kòrsou e ta 1023 dòler. Ta un binti piko, binti, binti i sinku dòler ménos na Kòrsou. 35 dòler ménos. Anto Sint Maarten, ku e gai ki Marlin a kabi papia, un kantidat di disparate, ta 964 dòler na Sint Maarten. Ke men, si bo mira Reino Hulandes, e pais ku e salario mínimo mas haltu ta Hulanda, 2050, I esun ku esun mas abou ta Sint Maarten ku 964 dòler. Ménos ku mitá. In Aruba bo lant'é, bo mester ta koba pasobra eigenlijk, eigenlijk e gobièrnu ta pone asina tantu medida di impuesto ku no ta resta plaka pa hisa salario mínimo tampoko pasobra ta sektor privá tin ku karg'é. Ke men kada biaha ku gobièrnu gaba, ah nos a hisa salario mínimo, e ta sali for e saku di gobièrnu. E ta saka for saco di e di e sector priva, negoshi. Anto cu tur e medidanan cu gobierno ta pone riba e comerciantenan aki, bo ta kere nan nan ta reza cen tin biaha pa pa nan hisa salario pa I na Boneiru ainda nan a pidi pa subié pa 1750 E ta subi dòler. tambe. Ke men ke men Boneiru ta bay subi djis atrobe. Ke men E ta den fase den fase nan a duna nan a duna okey kaba pero mester kaba di regla un ke otro. Pero esaki ta e salario minimonan den e islanan den Reino Hulandes. Pa ora e politico bisa bo no leu mai Hulanda, Hulanda sirbi, Aruba ta miho, Kòrsou ta miho, Sint Maarten ta miho. Miho pa ken? Miho pa nan. No pa bo komo pueblo. Pasobra abo bo salario minimo ta mitad di loke Hulanda ta paga. Presenta pa bo mes un bista y pa bo saca bo propio conclusion. Tin dos or mas 27 minuut. Ta ora y bay ruman. Ta ora y bay ruman. Aruba nos ke felicita awe, nos ke felicita awe Marichi. Marichi di Marichi Printing. El a haci aña. El a haci aña y nos ta felicit'e, desea tur cos bon awe. Ma esnan cu ke hay un trip, bo tin cu bay Marichi Printing awe. Si, bay. Of yam'e 586 8989, bis'e Marichi e trit, e trit, e trit! Y tambe mester manda un felicitacion tambe pa un amiga di nos, Ghislaine Geerman. Ayer el a haci aña. Así? Pascal, con palabra. Ok, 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 ok. Ghislaine Geerman a haci aña, un pabien ainda pa bo tambe. Tur kos bon, hopi salud, spero bo come hopi bolo, etc. Y celebra hunto cu bo dos yunan e gran celebracion aki 24 di october cu bo haci aña. Sí. Bo sa. Aruba, danki. Y premionan, ata ganadornan aki, no se olbida. Bo sa ken a gana aki? Bo aki, ata ganadornan aki. Omar Tromp a gana un dje premionan, Omar Tromp, bo si busk'é awe, awe, pasa busk'é. Tur e premionan ku sa tin awe, karchinan di Bingo Aruba, Oxi Plus, ticketnan di Caché, ticket pa e obra ku ta bai tin dia tres di novèmber, den Kas di Kultura tambe riba asuntu di pandemia, despues di pandemia, tambe bo ta haya kaha di Coca-Cola, sabroso, ticket di Lotto Aruba, tambe bo ta haya e mousepad di Trempan, cups di Trempan ku bintikuater ora. Tur esakinan ta premionan ku tin awe den Enfoke i Omar Tromp ta un di e ganadónan. Un problema pa inketen chiki. Un problema grandi pa inketen chiki. Kuantu ticket bo regla? No, ta un, di Caché uno. Caché, un so? Si, si, si. Bin Aruba dos pa e ku su pareha. Omar, ta ku ken lo bo bai Caché, mi Dios? Ok. Esei ta un otro Anto, encuesta ku mester hasi. Rrrr. E otro, e otro persona ku a gana ta Olfa Rosales. Rosales. Olfa Rosales. Si abo konosé Omar Tromp, Patrick Melo bis'é ku el a gana. Anto Olfa Rosales, si bo konosé Olfa Rosales, bisa Olfa e premio t'ei aki na Zoutmanstraat 33, patras di ex Sociale Zaken, Bandi Lagun, nos oficina ta, pasa busca bo premio awe prome cu cinco ora of durante dia tambe nos t'ey pa asina bo saborea bo co y bo tin bo ticketnan di loto pa awe, bingo Aruba djadomingo, cache, tur esakinan, e tambe obra cu ta bay tin na Casa di Cultura dia tres di november. Cups, mousepad, cash coca cola bo baha e calor aki tambe. Aruba danki bai poco poco, nos ta topa mañan cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke. Pasa un feliz merdia.